أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас нилъер киназулго бацӀцӀадаб нияталъун гьабураб гали Аллагьас азарилда бахинабги, ахираталда нилъ хвасарлъулеб галилъун гьебги гьабеги. Гьанже гьаб бакӀалда рачӀиналъул цо кӀиго рагӀи абун ккелин, щив чи вугонигийила рокъоса гӀилму тӀалаб гьабун жо къватӀив вахъун, гъов чиясда гъоркье малаикзабаца кокьми тӀеритӀунила гъос гьабулеб жоялъул хӀурмат, гъос гьабулелъул къадру-къиматги гьабун. ХӀакъаб ахираталда нилъ хвасарлъулел, нилъее батулеб гӀилму тӀалаб гьабун рокъоса рахъарал руччабиги бихьиналги, хӀакъикъаталда гьел ккола жакъа гьаб мажлисалда рачӀарал чиха, малаикзабазул кокьмутӀалда рачӀарал чилъун. Гьединлъидал Аллагьас бицарабги бицине диеги бицараб цӀунизаб нужееги тавфикъ кьеги. КӀиабизеги, диналъул яцал, цо кинабниги мажлисазда нилъеца цо жо бицунеб мехалъ, гӀемерисеб нижер, нилъер бихьиназул хасго бицунеб жо букӀуна кьварараб, къвакӀараб, руччабазул цо дагьаб рез бакъалеб гӀадаб. Гъолъул магӀна кколаро, аб руччабазул бицине лъикӀаб жо гьечӀила абураб, лъикӀаб рахъго гьечӀебила абураб магӀна кколаро. Кин-кин бугонаниги, гъоб кинавниги диналъул вацазулги, яцазулги, эбел-инсулги лъималазул лъикӀлъиялдалъун ракӀ гӀорцӀулареб гӀадин, бицунев чиясулги ракӀ гӀорцӀуларо гъос жодое хабар бицунел чагӀи лъикӀлъиялдалъун. Гъорцинги, диналъул яцал, буго жакъа нилъецаги бицине бугеб, гьеб цо дагьаб нилъго хӀинкъулеб, нилъее хӀинкъи бугеб рахъалдасан. Щайгурелъул, хӀинкъи бугеб рахъалдасан нилъ цӀунун ругонани, лъикӀалъул бичӀчӀаниги лъикӀалда ккун рукӀунелъулха. Ва аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀанила цо асхӀаб, хасаб цоги асхӀабзабазеги кьечӀеб, хасаб нифакъалъул гӀилму жиндие кьураб. Ай, гъосда тӀаде валагьун ватӀа гьавизе лъалаанила мунафикъ чи. Нилъеда лъидаха лъалеб мунафикъ ватӀа гьавизе тӀадеги валагьун, рекӀелъ жаниб иман гьечӀев чи ватӀа гьавизе нилъеда лъаларо. ХӀатта чӀахӀи-чӀахӀиял асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум, гъозда гьоркьоса цинги ГӀумар асхӀабги, цониги чи хвараб мехалъ Мадинаялда, гъов ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, балагьун анила гъов чиясухъе, гъов асхӀабасухъе. Гъов чи вукъизе ав унайищал балагьизе, унадайин абун. Гъов анани авго унанила. Гъов инчӀони ав унароан. Гъосда гьикъанила цинги, дуй гьадин гӀилму аварагас кинан кьураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин мун гьадинаб гӀилмуялъул, гьадинаб лъалъул бетӀергьан гьавуравила абун, гъос абунила цинги, гӀадамацинха аварагасда гьикъулаанин, я Бичасул авараг, как бани кигӀан кири щолеб, кӀал ккуни кигӀан кири щолеб, цинги закат кьунани алжаналъул киб бакӀги букӀунеб, цинги гьагъадинабщинаб хиралъаб гьикъулаанила гӀадамаца. Жинцайилан абун гьикъулаанила, я Бичасул авараг, как сунца хвезе гьабулеб, закат сунца хвезе гьабулеб, гьаб пуланаб мунагь гьабурав чиясе щиб гӀакъуба букӀунеб? Ай, чиясе кошаб, зарал бачӀунеб рахъалъул жинца гьикъулаанила, гъоцинги жиндие гьаб гӀилмуги кьун. Гьанже хал гьабеха, как базеги, кӀал кквезеги, лъикӀаб гӀамал гьабизеги кӀоларев чи вукӀунаро. Иблисалцин кӀолай гьеб бажарула. Живго гьабураб жо цӀунизе гӀемерисезда бажарула. Радариса къасилъизегӀанги лъикӀаб гӀамал гьабун, цо жо гьабун тола, гьаб гьабурабщинаб жо щущаб гьабизе, гӀадада хвезабула. Авараг ТӀадегӀанав Аллагь, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Къуръаналда мисалцин бачун буго, цо Мадиналда йикӀанила цо унтарай гӀадан, гъолъ радариса къасилъизегӀан хьухьулаанила цо горде свитер щиб бугониги, къаси биххулаанила цин гьабурабщинаб бичулаан. Гъолда релълъунила абунцин Къуръаналда бугеб мисал. Гьанже гъодинаб жо ккола нилъер, диналъул вацалги яцалги. Цо рахъалъайилан абуни, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, азарабго рецц Аллагьасе. Цинги нилъ бусурбаби ругоха. Бусурбаби рукӀиналдалъун чӀухӀунги руго, алхӀамдулиллагь, рохунги руго гьелдалъун. Ва амма бусурбаби кинайилан абунани, цо хьвада-чӀваялъухъ балагьараб мехалъ гӀурусаз абула, ни рыба, ни мясо-йилан абун. Цо чӀванкъотӀун, цо камилал бусурбаби гурел. Я цо ретӀел тӀаса бахъун модниги гурел, ни модниги гурел, цо лъугьинчӀел гӀадинал кколел руго гъол балагьараб мехалъ. Щай, щайгурелъул, нилъеда лъалаха, батӀаго бичин кколеб жо гуро, какилъ масала цо хӀорас баккани как хола, холарищ? Гьанже расги бахъун цо как банила абун цо чияс абунаниха, как букӀунищ гьесул? БукӀунаро гурищ? БукӀунароха. ШартӀ-рукну камунани как лъугьунаро. Гъодинго бусурманчи вукӀиналъулги шурутӀалги арканалги руго. Гъол камун хадуб нилъер гъол камиллъуларо. Гьединлъидал, диналъул яцал, бокьун буго бицине, нилъер гъоб кинабниги камиллъи гьаб холеб, нилъее заралияб рахъ бицине бокьун буго, цинги ахираталда нилъ рорчӀун рукӀине. ХӀакъикъаталда, дуниялдаго росаниха, дуниялдаго росани, бихьиназда руччаби гӀемер руго, гьеб лъалеб жо буго. Россиялда жаниб шагьарал руго, цо бихьинчиясда 12 чӀужугӀадан йиго. Гьединал шагьаралги руго. Холелги бихьинал руго, цинги чӀвали-хъвалиги гьарунанигицин, жибго дуниялда гьаб планеталдаго руччабазул рикӀкӀен гӀемераб буго. Гьанже руччабаз киназго лъикӀаб рахъалдехун гали босани, бащдаб дуниял лъикӀлъарищ ккеларищ гьеб? Гьагъадинго хъизаналда жаниха, лъикӀаб рахъалдехун цо чӀужугӀадан гьечӀанани, бащдаб хъизан, 50% хӀалтӀиялъул рокъоб гьабуралъун кквинарищ гьеб жо? Гьединлъидал кӀвар буго, эзан кӀудияб исламалъги, кинаниги гӀалимзабазе кӀвар кьолеб жо буго руччабазе цинги лъикӀабицинги, гьел кантӀизариги, гӀемерисел гьел руччабаца исламалда жани бергьенлъабицин цо кӀиго-лъабго чӀужугӀаданлъун рагӀиялдалъун бусурбабаца бергьенлъаби росарал бакӀалги гӀемер руго. Хал гьабе, Адам гӀалайгьиссалам авараг, Аллагьас жинцаго вижизеги гьавун, жинцаго рухӀги лъун, гьагъадин бищун хираб алжаналъув вихьун вукӀарав чи бугонаниги, ХӀава йизе ккунев гъоси. ХӀава кьезе ккуневха. Гурищха? ХӀавагун гуро ракӀ гьечӀо гъосул. Аллагьас инсан гъодиналлъун гьавун вуго. Аллагьас инсанги вижун вуго, гьаб дуниял гӀамалгоги бижун буго, жинда жани жиндие лагълъи гьабулел лагъзал рукӀине. Гурищха? Аллагьас гӀадан вижун вуго лагълъи гьабизе. Амма гьаб дуниялда жани гӀадамалги раккизехъин гьечӀо, загьирлъизехъин гьечӀо, чӀужугӀаданги бихьинчиги гьечӀо. Гъоб дуниялда инсан вати, лагъ тӀаде цӀикӀкӀинги руччабазда бан бугоха, бащдаб, 50% гьезда бан буго. Гьединлъидал гьитӀинаб-микъинаб иш тӀаде босарав чи гуро, диналъул вацал, руччаби. ХӀакъикъаталда жани, руччаби руччабил абун теялъе гӀоло, Аллагьас цеве жаваб кьезе ккараб мехалъ, валлагь, жий чӀужугӀаданги ничо не знаю абун дора тӀуралароха. Доба жаваб кьезе ккола. Гьанже хал гьабе, нилъерго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гӀумруялъул гьикъараб мехалъ, нужецаги дагь цӀалараб жо гуро, гьанже гьаз нужер мавлидазда дагь ахӀараб жо гуро. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам ислам загьир гьабун, исламалъул бицун, ислам тӀибитӀизабулеб заманаялъ, бищун захӀматаб къоялъ, бищун къварагӀараб заманаялъ, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам куркарай щив вахъарав? Хадижат радияллагьу гӀангьа. Гъосул хъизан ятана. Бищун захӀматаб заманаялъ. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам ва Хадижат накълулъараб соналда цӀарцин лъун буго пашманлъиялъул сонила абун. ГӀамул хӀузнила цӀарцин лъун буго. Гъой Хадижат кибилалдасан, гьободасан ятӀалъараб махалъ, гъой накълулъараб махалъ, аварагасе гьабулеб заралги, захӀмалъиги цӀикӀкӀунги буго, хӀатта саллаллагьу гӀалайгьи вассалам аварагас гьижра гьабизе ккун буго. Гьеб нилъеда лъалеб жо гьечӀищха? Гьелдасан нилъеда бичӀчӀуларищ, чӀужугӀаданалъ ислам загьирлъизе дуниялдаго бахъун бугеб жигар, бахъун бугеб аварагасул ракӀ бакъараб заманалъ ракӀ батун, лъикӀаб бицун, цинги гӀададамун рехун толарин Аллагьас ракӀ батун, гъодин кидав кумекалъ ятарай. ХӀатта гъолъ кӀудиял гъазаватал гьарун гьечӀоха, бихьулеб жо буго. Бугонаниги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам захӀматаб заманалъ хъулухъ ятун гьечӀо. Гьагъадинги, диналъул яцал, нужги ратулел, ратизе лъанани нужеда. Нужги ратулел, цинги даран-базар гьабулаго, диван босулаго базаралда гуреги, исламалъеги тарбиялъеги къваригӀараб мехалъ рокъоги ратулел ратизе лъанани. Аллагьас гьедин ратизе тавфикъ кьеги нужеда. Питнаялъул рахъалъги дагьа-макъаб дуниялда руччабаца питна багъаричӀо. Дагьа-макъаб бажаричӀо, багъаричӀо. ГӀемер чи холевги вуго, хвезеги хвана, руччаби сабаблъун, руччабазул кӀал сабаблъун. Цо яс бицун букӀана, цо чияс ячун йигила цо гӀадан, гьочӀохъанха. Гьанже цинги щиб бакъой щугун гьал вагъизе кколев гьев чи, радалиса къалъизегӀан. Щай, гъолда рагӀаб чечас тенкес ккеларищха? Чан чӀвалей гьел? Гъов ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизил абун вукӀун халиф, гъов щуабилев халифил абулевха, ритӀухъав, гӀадилав, цинги гӀадлу бугев, рашидлъи бугев халиф. Гъов данде ругел чагӀаз жанив лъун вуго, жанир рехун вуго заманаялъха. Гъов жанир рехиги зулмуялдалъун букӀун буго. Гьанже ячӀун йиго эбел асухъ яккизе. Гьанже вихьиларищ туснахъалъув жидерго вас? Гьанже байбихьун буго гурхӀел накаби. Ва зал суранин, масала, щибаб чиясул тухумал цӀар букӀунарищха? Цинги ГӀалилалли, ГӀумарилаллиги абун, гьанже жодорго тухумалъул цӀарги гьабун, ва жодор тухумалда жаниб бихьиналгойищ гьечӀел? Васги жанив тун кин бихьинаса квен кваналеб, лъим гьекъолебилан абун байбихьун буго гутӀу жал ахӀун цинги цо рагъа рашаризаризе гъолъ. Васас абуна гъосда, ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз рахӀимагьуллагь, дун вукӀунаанин, гьала гӀадамал цоцазда щиб мун дайчӀвал, щибизе гъол чӀвалел абун, гьадинаб мун гӀадин чи сабаблъун чӀвалел рукӀун бугин хъе. Виччанаги вахъунарев жо къватӀив гьаниса. Щай, цо кӀиго-лъабго къо баниги, къватӀив вачӀана гури гьав, авария хутӀилар гури жанив. Вагь, ав къватӀиги вачӀун, 100 чи чӀвани, гъобищ лъикӀ бугеб? Жанив ав хвананиго, дагь буго гӀадамаз зарал. Жанив хвего. Гьав сабаблъун 100-ги, 20-ги чи хвей гьеб захӀматаб иш. Гьагъадинаб лъикӀаб рахъалдаги, квешаб рахъалдаги, диналъул яцал, гӀемераб бакӀалъе кумекалъе ратулел жал руго. Нужер батулеб кумекги хъизаналда жаниги, диналда жаниги кутакалда асар бугеб буго. Чангийила абула, гъоб квартӀица бекичӀеб гамачӀ лъица беканила абун бицен букӀун букӀунарищха? Гъодинан гьабулеб гъоб хӀакъикъаталда руччабаз тарбия лъикӀалъеги квешалъеги. Гьединлъидал цинги байбихьизинха нилъеца. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам авараг чӀагоги заманаялъ ккунила бакъ. Бакъги ккун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас банила как. Бакъ мучӀкӀалъул как букӀунаха, нилъеца балеб какасан батӀияб. Цин кӀи-кӀи рукугӀал гьарун, кӀи-кӀи нухалъ алхӀам цӀалун, рукугӀалда цин дорагьани халатго чӀун, гьагъаб хӀисабалда какги бан, гьебмехалъ цинги как бан бахъараб мехалъ, бакъги бичун буго, цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила, бакъги бугин, моцӀги бугин Аллагьасул кӀиго гӀаламатлъун, цо чи хванила абун, цо чи гьавунила абун цинги жибги кколаребха, нилъеца абуларищ, гьав пуланав чӀухӀун вукӀанин, моцӀ ккун гьекъвал, моцӀ ккун гьадин ругин. Гьелъие гӀумру букӀунарин нужеца Аллагь рехсейила абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила. Гьебмехалъ цинги дора ругел чагӀаз абунила аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, я Бичасул авараг, нижеда мун цо жоялда квер бегьулев вихьанин. Как балеб заманаялъха, цо жоялда квер бегьулев вихьанин, цинги нахъе къалеблъун мун вихьанин нижеда. Гьебмехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абунила, дида бихьанин алжан, гьеб бакӀалда жинда бихьанин цӀибилалъул хьоб. Гьеб жо дихъ свун букӀараб ананиха, дихъ гьеб нужеца кваназе кколаригӀан дун чӀаго вугегӀан заманаялъ. Дида жужахӀги бихьанин, гьаб жакъа къогӀан хӀинкъараб, дун хӀинкъараб хӀал жужахӀалъулги букӀичӀин, ай хӀинкъараб балагьиха букӀичӀинха. ГӀемерисел гьенир ругел чиги руччабилъун рихьанин. ГӀемерисел жужахӀалъул агьлуги жинда руччаби рихьанин. Гьебмехалъ гъозда аварагасда гьикъанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, я Бичасул авараг, сундалъун гьел жужахӀалда гӀемер руччаби ккарал, щай гьел жужахӀалда гӀемералъун рихьарал? Щайгурелъул, гъоз куфру загьир гьабулеб букӀиналъе гӀоло, лъикӀлъиялъеги ва росазегийил абунха. ХӀатта цониги гӀаданалъе гӀумруялъ цо чияс лъикӀлъи гьабунани, рази йикӀинарищха гъой? Цо къоялъ цо ккелеб цо данде ккечӀеб жо, гьебмехалъ гӀумруялъ дус дисагъа жо гьабичӀинан бадичӀвала гъолъго. Цинги гьагъаб къоялъ хвезабилеб кинабниги жо. Гьединлъидал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила гъоб руччаби, гӀемерисеб гъоб руччаби гъоре ккелъе гӀиллаги. Цоги Бухарияс бицунеб хӀадис, гьаб риваят буго гьаб хӀадисалъул, цинги гъоз аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб куфру загьир гьабун абураб мехалъ аварагасда гьикъанила гъоз, куфру, Аллагьасдещ гъол капурлъулеб абун, гурин абунила гъоз. Росасдагиха, ай, кӀиабизе баян гьабунила, росас масала цониги жо гьабураб мехалъ, цониги сагъаб жо гьабичӀила абун, цинги росасда бадичӀван гъодин гьабураб нигӀмат хвезабуна. ХӀатта, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас цоги гӀидалъул как балаго абунила нахъунги вуссун: «Я руччабиха, нужеца садакъа кье, нужеца садакъа кье, гӀемерисел жужахӀалъул агьлу нуж ругин», – абун. Гьебмехалъ цинги руччабаца базе байбихьанила садакъаде тӀад бугеб месед гӀарцул гохӀун букӀанила аварагас цебе, кӀиликӀ бахъун, баргъич бахъун рехун. Цоги хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абулеб буго: «Нужеца садакъа кье, дида нуж жужахӀалъул агьлуялъул гӀемераллъун рихьани. Нужеца нагӀанаги гӀемер гьабунин, ай гуреб бакӀалда хъатамасан гӀемер гьабунин, росасдаги цинги мутӀигӀлъун букӀиха, ай куфру загьир гьабунин. Нужедасан гӀакълу дагьалги, нужедасан ракӀ унтизабулелги чиги рихьичӀин», – абунха. Щиб нилъер диналъул гӀакълалъул нукъсанлъи щиб бугеб абун цо чӀужугӀадан гьикъанила, руччабаца гьикъанила аварагасда. Масала, цо чӀужугӀаданалъул нугӀлъи къабул гьабуларин, бихьинчи цадахъ гьечӀого, я кӀиго чӀужугӀадан гьечӀого, какилъги, масала, моцӀида жаниб букӀун нуца как балареб заман, гьебги нукъсанлъи гӀеларищила абун. Гьагъадинал хӀадисал, диналъул яцал, гӀемерал руго рицунел, гӀемерал руго рицунел. Гьалдаса нилъер мурад щиб? ТӀоцебесеб иргаялда, хъизаназда аскӀор ругеб мехалъ, кигӀан захӀмалъиялда ккананиги, гъоб къватӀиб борчӀулеб рагӀи нилъеца кквезе кквей буго тӀоцебесеб иргаялда. КӀиабилебила абунани, нагӀана гьаб жо цо букӀунарищха? НагӀанайил абураб жоялъул магӀна кколеб буго, нилъеца нагӀана гурел абунани цо чиясда, Аллагьас мун рахӀмат рещтӀиналдасан гьукъаги, ай, дуда рахӀмат рещтӀугегийил абун гьарураб гьари букӀунила гьагъаб нагӀанаха. Гьединлъидал Аллагьасда муъминчиясда, бусурманчиясда нагӀана рещтӀугейила Аллагьасда гьари, гьеб жо кинаб жойила букӀунеб? Капурчиясда рекъолареб гӀадаб жойила муъминчиясда кинила чияс абулеб. Щив чи вугонаниги муъминчиясе гьединаб дугӀа гьабун, гьев чи живго мустахӀикълъулила гьелъиейила абун буго. Гьединлъидал аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисалда абулеб буго, муъминчиясе нагӀана кьей гьеб чи чӀвай гӀадаб жо бугила. Аллагьасул рахӀматалдасан муъминчи рикӀкӀалъанани, рахӀмат гьечӀони, Аллагьасул гурхӀел гьечӀони, кьей щиб букӀунеб? Гьагъасул дугӀаялъул хӀасилалда гъов чи рахӀматалсеги ватӀалъун цо балагь гъос рещтӀарани, гьав кквезехъин вугила чӀварав чилъун. КӀиабилебги, гъолдаги тӀаде, масалан, нилъеца я цоязе гӀагарлъиялъе, я хӀайван гӀакабечеялъе нагӀана кьолеб бугонила, гьагъав чиясе къиямасеб къоялъ кигӀанги жиндир гӀагарав чиясе шафагӀат гьабизе изнуги букӀунарила. Гъов чияс шафагӀат гьабуларила лъиениги. Гьелъсинги нагӀана кьесан цӀунун рукӀине кколила. Гъолда тӀаде гьагъадинав нагӀана кьолев чиясул нугӀлъиги Аллагьас къабул гьабуларила, нилъецаги къабул гьабуларо. Щайгурелъул, нагӀана кьолев чи вуго гӀадамасе зарал бокьарав чи, гӀадамасе зарал бокьарав чиясул нугӀлъи кинаб букӀунеб? Гьагъадин нилъеца, диналъул вацал, кӀалалъул цо дагьаб тадбир гьабизе кколеб буго. Гьанже кинха цӀунизе кколеб чӀужугӀаданалъ жийго жужахӀалдасан, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абунги бугеб хӀалалъ, гӀемерисел руччаби ругила абун. ТӀоцебесеб иргаялда чӀужугӀаданалъ лъазе ккела росасул хӀакъ, тӀоцебесеб иргаялда жинда тӀадаб жо. ТӀадаб жоялъулги, суннатаб жоялъулги мисал буго, тӀадаб жо букӀуна жиб гьечӀони холеб, суннатаб жо букӀуна гъоб гьабураб жо берцин гьабулеб. ТӀадаб жоги гьабун гьанже суннатаб жо гьабуни, кигӀан лъикӀ букӀинареб? Амма тӀадаб жо чӀужугӀаданалъ лъазе ккола Аллагьас хӀисаб-суал, цинги Аллагьас хӀисаб-суал гьабиялдасан гъой цӀунилан. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абунила цо хӀадисалда, щивниги чияс лъиениги сужда гьабизе бегьуларо. Бегьулеб букӀарани цониги чияс сужда гьабизе, чӀужугӀаданалъ росасе гьабизе бегьилаан абун, гьагъадин кӀудияб хӀакъ бугила чӀужугӀаданалъул росасе тӀад. Бичас, авараг абулеб буго, дир черх кодоб бугев Аллагьас гьаги, гьаб хӀатӀи ахадасан бетӀералъул тӀонацӀцӀи щвезегӀан хвердалъул росги цӀун, мацӀалъ чӀужугӀаданалъ гьеб хвер чӀикӀананиги, элъ жиндир хӀакъ тӀубаларила. КӀиабилеб, гӀемер гьабугейила чӀужугӀаданалъ росасде зигари. Зигари кин-кин бугониги, цо рахъалъа зигарийин абураб жо бугоха, сунде бугониги, Аллагьасул хӀукмуялда разилъун бутӀи буго. Исламалъул, бусурманчи вукӀиналъул гӀаламаталдасан цо гӀаламат буго Аллагьасул хӀукмуялда разилъи. Гьанже гъоб зигарийила абулеб жо, батӀияб жо буго, цо бокьилъ гӀодов чӀун, я БетӀергьан Аллагь, гьав дир бетӀергьанчи хӀакъаб рахъалда вуссинаве. Гьес гьабуги зарал, батаниха зарал, гьеб заралдасан эвги цӀуне, дунги цӀунейилан цо берцинаб гьари гьаби, батӀияб жо буго. Гьаза зигар, вай Аллагь вугев цо хӀайван, вай Аллагь вугев жо, вай астагъфируллагь, я кваназе лъаларо, я кьезе лъаларо, я ретӀел бахъизе лъаларо, букӀуна цо бицунеб жо, гъоб къиса буго цо, цо кӀиго чӀужугӀадан анила гӀачӀаразейилан амуха хадуб хабар лъугӀизе гӀачӀи тӀад русанилан. Гьагъадин буцинги бицунго бахъунаре хабарги ани зигаргун, гъоб зигардиялъ рокъоб бугебцинги бугебщинаб мусор къватӀирехун гуреб пайдаги букӀунареб, гъолъ къачӀалеб жоги гьечӀеб, жиги рос вигъун гурого гъовги хӀинкъулареб, гьагъаб зигари бегьизеги бегьулареб жо. Гьединлъидалцинги хӀадисалда буго, ТӀадегӀанав Аллагь балагьуларила чӀужугӀаданалъухъе, жиндир росасда гӀей гьабун йикӀунареб, ай, шукру гьечӀеб гӀаданалъе абун абун буго. КӀиабилеб, гьанже росасул мурад тӀубаларей гӀаданлъун йикӀун гуртӀиги буго. Гъов жужахӀалдасан гъой цӀунулей гӀаламатлъулха. Ункъабилеб, гьаб букӀунатлъи лъабабилеб. Ункъабилеб, садакъа гӀемер гьаби буго. Нилъер хӀакъикъаталда жаниб ургъараб мехалъха, гьанже росабалъни гьечӀоги букӀинаро гъобха, шагьаралъ гӀемер дагьлъулеб буго гъоб. Цинги нилъедаха, нилъерги улбул, умумул, кидаго гъоб росабалъ батараб жо букӀана, рузман сордоялъ цо панкъал рикьуниги, садакъа бикьуниги, кампет-чакар бикьуниги, якъун рузман къоялъ руччаби унаан, цинги хадуб балагьизе чӀечӀо, цо херал руччаби рукӀа, кӀудиял чи рукӀа, гъозул рукъзал кухьизе, бацӀизе, гӀака-бечелъул хал гьабизейин абун, цо гъодинаб цо нилъер улбузулги умумузулги букӀараб жо буго гъоб, нужедаги лъала гъоб кутакалдалъи. Гьагъадинаб садакъа гӀицӀго-гӀарцӀдалъун гуреб, черхалдалъун, рагӀиялдалъун, берцинаб балагьиялдалъун, сундалъунго букӀунелъул садакъа. Гьагъаб садакъаги гӀемер гьабейила, гьагъаб садакъаги. Щайгурелъул, масала, цо аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам нилъеда абураб мехалъ, гӀемерисел, масала, руччаби ругила абун, щияй чӀужугӀадан хӀинкъизе ккараб жо буго гъоб жиго жужахӀалдаса цӀунизе. Гьединлъидал хӀадисалдаги абулеб бугелъул, балъго кьураб садакъаялъ БетӀергьан Аллагьасул ццин свина гьабулин абун, ай, гъоб дагь гьабулин абун. Гьединлъидал садакъа бугелъул Аллагьасул ццин чучизабулеб жо, гъолъцинги садакъа гӀемер гьабиги бугила жужахӀалдасан чӀужугӀадан цӀунел сабаблъун кколеб жо. Щуабилеб, мацӀ кквей Аллагь рехсеялдалъун. МацӀалъ цо жо гьабичӀого букӀунаро. Кинила абунани, гъоб радал инсан ворчӀулагоха, макьидасан вахъунаго, гьаб кинабниги лагаялъул хабар букӀунилаха жодор-жодорго, кин гъоб абулеб, общениеха. Цо хабар букӀунила лагаялъул лагалдехун, квер-квералдехун, ассаламу гӀалайкум, ва гӀалайкум салам, цинги бох-бохалдехун, гьагъадин щибаб лага гаргадунила. Гьаб кинабниги черхгоха, хӀатӀал, килщал, мегӀер, къалал, гӀундул кинабго цоруги лъун мацӀалда гаргазе байбихьулила, я гъарин, жакъаги мун буцун чӀа. Мун чӀанани, жалги сах-саламат хутӀулин. Мун гаргадун хадур, жал рорчӀулел гьечӀин абун. Щайила абунани, МацӀалъ цо жо абула, бадикь абула, гурищха? КъватӀи мацӀ цӀан мацӀ бухъулев чи щуниб букӀунарелъул. МацӀалъ цо жо абун хадуб, я бади, я гӀинда цо бакӀалда щолеб къагӀида букӀуна. Гъолъцинги радалиса гойла, гъолцинги черхго жигаргойила мацӀалда, жакъаги талихӀ батаги мунчӀайила абун. Гьелцинги, гъоб мацӀицинги ракьайчӀеб жо гьадин-гьадинги бездела чӀолароха гъоб, гъолъица хӀалтӀи къварагӀуна, бищун лъикӀаб гъолъие хӀалтӀиги Аллагь рехсей букӀуна. Абу Бакр асхӀабас радияллагьу гӀангьу гӀанасеб соналъ чӀимих бачун буго кӀалди. Гьаб нилъер гӀан, нилъер заманалда гӀан, гури-гури харбал щолеб, телефоналги, СМС-кабиги, ММС-кабиги гьанжеги уже. Цинги, гъолжалги хӀалтӀараб заман гъолги гуреб, телевизор, радио гуреб, хабарги щолареб, бицине жо гьечӀеб заман хӀакъикъаталда босанани, квешаб гьабила абун бицине заман гьечӀеб заманаялъ, Абу Бакр асхӀабас 12 соналъ кӀалди чӀимих ккун хьвадун вуго. Цинги, гъосда, гъолъул хӀакъалъ абураб мехалъ гьаб мацӀалъ вачани жив кинабниги вачунеб бакӀалда гъодинги абулаан гъос. Нилъее лъикӀаб буго цинги руччабазе, хасго гъоб мацӀ Аллагь рехсалда ругьун гьабизе. Аллагь рехсалда мацӀги ругьун гьабизе нилъеда кӀоларо, гъоб Аллагь рехсезе малъулев чи гьечӀонани. Ай, устарасухъ ун, устарас тӀад кьураб хӀалтӀи тӀубалелъул тӀадаб жо гӀадин гъоб гьабураб мехалъ гурого, нилъеда гъоб мацӀ квегъун бажаруларо, бажарулев вукӀарани гӀемераз гьабилан гъоб. Гьединлъидал гьебги буго тӀадаб жо. Цинги, кинав рос бугониги, гьадигӀан къалалги вукӀа гъо, батӀалъи гьечӀо, цинги гъодинав гӀаги рос щвеялъухъ шукруги гьабун Аллагьасе рукӀайила. Гъодин цинги цо байбихьудаго гъодинав ккананиги, нахъа гӀамал лъикӀлъун берцинлъун вачӀиналъул. Масала, гьале гьанир изан, кӀуди-кӀудиял руччаби руго гьанир. Чан нилъеца яс росасе кьолаго, чан чӀужугӀадан йикӀине вала гӀадада хварин ясилан абун ккола. Заманалса гьайбатлъун, берцинлъун дурцгун, йохун жиндирго лъималасан цӀикӀкӀун дурцасан рохула. Чанги буго гьединаб жо. Гурищха, гъодинлъидал букӀунеб, гъодинго чӀужугӀаданде ккезе бегьула вала гӀадада кканихъа жав чиясухъила абун. Шукру гьабунани, Аллагьас гъол лъикӀги гьабун, вала гьасдаса лъикӀав чиясухъ жий ккелароанила ккараб бакӀалда ккола гъолъул иш. Гъоб цебесаги бицун букӀун бацӀцӀиги бегьула нецаго, гъов цо гӀалхуда, цо чи лъим гьекъез цо чатирал аскӀо, цо вазирас чучӀезабураб мехалъ, гъов чатиралда жаниса яккун ячӀанила цо гӀаданха. Цинги гъолдаго хадуб ваккун вачӀанила цо гъуждул хъаталги кӀудияв, цинги сурараб сималъул цо чигиха. Цинги гъол бецинай гӀадан гьайги, цо сурукъав росги вихьараб мехалъ гъо чуччодаса гӀодо кканила гъо. Цинги абунила: «Ваба, аба, гьаб жал, гьаб тӀер жужалда гьоркьобги батӀалъийила», абунила гъо вазирасха. Гьанже гъоб абураб мехалъ гъолъ абунила: «Я вазир, дуца гьединаб жо абуге. Щиб лъалеб? Цинги жинца гьабун букӀун бацӀцӀивилин цониги мунагь, Аллагьас гьеб мунагьалъе гӀакъуба дуниялалдаги дие балагьараб». Гурищ гьале гьаб гӀакъубайилан бихьизабун. Гьанже ялъунани, гьав Аллагьасул лагъас гьабун букӀун батилин цониги берцинаб гӀамал, Аллагьас сайигъатлъун жий гьесие кьураб. Гурищха, бихьулищ гъолъул гӀакълу цӀодорлъи, гъолъул камиллъи, гъодинцинги бугеб жоялъе шукруги гьабун рукӀин лъанани, Аллагьас гъодасанги цинги цӀикӀкӀун йохизавула, кинав росулго гъодасанги йохизавула. Гьелдаго цадахъ ракӀалда щвезаби абила чӀужугӀаданалъ, жинца гьабурабщинаб жоялъул гӀакъуба-гӀазабги, гьединлъидал цӀалдезеги цӀалдейила кутакалда. ЦӀалун лъачӀунани, гури-гури харбазухъ гӀенеккун ругичӀого гъура, цо цӀаланани жо, пайда гьечӀеб жо букӀунаро. Гьале гьанже нилъер заманалъ, цере цӀализе жо гьечӀунани нилъер заманалъ, кигӀан берцин-берцин тӀахьал руго, устарзабазул тӀахьал руго, гӀалимзабаз хъвалел руго. Гьале гьанже бачӀун буго гъоб имам Шамил тӀехь, нужедаги бихьун батила гъоб, ХӀамза МухӀаммадица хъвараб. Я, бицун букӀараби, гъолев тӀехь, руччабазул хӀакъалъулъ кигӀан гӀемер жо бугеб, гъо имам Шамил заманалъ гъо руччабаца гьабулеб букӀунщинаб бахӀарчилъи балагьи гъури, гъодинаб гӀакълу къварилъищ бугеб гъоба, рекӀел чуризе ккани кнопка цулеб чурилан кьолецинги гъолъ, квен гьабизе кканиги цо жаниги рехун программа лъолеб абун кьолеб, гьагъаб заманалда нилъ ругел заманаялъ, цинги цӀалданани гъолъги гӀилму камил гьабулеб. Гьанже цинги лъикӀал чагӀазул къисаби, лъикӀал чагӀазул хьвади, лъикӀал чагӀаз гьабулеб жо, гъол лъазабун гъолдалъун ругьунлъи, цинги Аллагьасе тавба гьабун, истигъфар гьабун гьагъаб хӀисабалда ругонани, иншааллагь, хьул буго нилъго жужахӀалъул агьлуялдасан цӀунизе. Щай? Щайгурелъул, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абун буго, гъо цо чи жужахӀалъул агьлу вукӀиналищха, жужахӀалъул кколев чи. Аллагьасила гьев чиха нилъеда гурхӀун, нилъее бакӀ Аллагьасул абураб, кьураб рагӀи буго. Ай Аллагьас абун буго, жинца жужахӀ цӀезе гьабичӀого теларин абун. ЦӀезе гьабичӀого, тезего, тезего, тезего теларин. ГьагъадигӀан кӀудиянисеб жужахӀ цӀезабизе кканани, цӀер гӀадин нилъ гъезе ккеларищ жаниб? Гьаб дуниялалъ кӀудияб эбги батилин. Гьединлъидал дагьал чиги жанив гъун гъоб цӀезе букӀине, Аллагьасила гъов жужахӀалда рехарав чи, гъов чи кӀодо гьавулила. ЦохӀо гӀус букӀуна жужахӀалъул арачиясул УхӀуд мегӀер гӀанасеб. Гьанчи УхӀуд мегӀер гӀанасеб гӀусги бугонани, цинги лъебералда хадуб гӀус кӀалдиги бугонани, кӀалго кигӀанасеб букӀине, тӀубараб цо кӀал гӀанасеб жо букӀина хъе. Цинги гьанчи кӀиябго бугьналуголда гьоркьойила чи лъабго сордо къоялъ лъикӀаб чуги тӀамун чи векавулеб мехалъ кигӀан манзил толеб? Гьагъаб манзил телила чиясда бугьналуголда гьоркьов, гьагъадигӀан кӀодо гьавила гъов. ХӀатта абун буго, чамалиго сордо-къоялъул нухалъ къелъ гъосул тӀом букӀунарищха? Гьагъабги бицат гьабилин абун. Гъолдаго рекъараб гӀазаб букӀунарищха гъосие? Масала, цинги гьитӀинаб жо бухӀун бахъизегӀан дагь заманги балеб, цинги гӀакъубаги щибха букӀинеб? КӀудияб жо бухӀун бахъизегӀан гъодигӀансиго гӀакъубаги букӀунелъул, Аллагь нилъеда гурхӀиялъ гъодин жужахӀалъул агьлу гъодин кӀодо гьарун гьагъаб хӀисабалда гӀакъуба кьела гъозие. Гьединлъидал Аллагьас нилъ цӀунаги гьесул агьлуялдаса. Гьанже нилъеца бицина жужахӀалъул агьлулъун ругел руччаби, жужахӀалда чӀолел руччаби кина-кинал рукӀунел, цинги жодой алжанги хӀарам гьабурал руччаби. ТӀоцебесеб гьезул бицунаго, тӀоцебесеб иргалда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам рехсон руго, жодоца ретӀелги ретӀарал, ретӀизеги ретӀичӀел руччаби абун. Абалагьана малъ гӀажаибаб жо буго, ретӀелги ретӀарал, ретӀизеги ретӀичӀел абун, кигъо букӀунеб? Абу Гьурайрас бицунеб хӀадис буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀиго къокъа бугин дир, цинги жужахӀалъул агьлуялдасан дида цебе бихьичӀебха. Цинги гӀачазул рачӀал гӀадал кодоб кьилал ругел гӀадамал рухулеб халкъги, руччабиги, жодоца ретӀелги ретӀарал, ретӀизеги ретӀичӀел, жалги гьетӀарун хьвадулелха, гӀурусалъ абуни ламаца гьарулел абула гьолдаха. Гьанже цинги вараяндул гъоб мугъ гӀадаб цинги нахъа гьаб бетӀералда нахъа щибги бугеб, жал лъугьунаро алжаналъуре, гьелъул махӀги гьезда чӀваларо, чамалиго соналъул манзилалдасан алжаналъул чӀвалеб махӀ гьездаги чӀваларила. Имам Нававияс гьаб хӀадис бицунаго абулеб буго, ай, Аллагьасул нигӀматги бугел, шукруги гьабуларин абунха, ретӀел ретӀарал, ретӀел ретӀичӀел абураб жоялъул мурад гъодин абун буго. Цогияз абулеб буго, бащдаб черх бахчун, бащдаб бакун. Масала, цере заманаялъ къехь буго тӀаде, къехь бан гурого щолеб букӀа ретӀел, гьанже щвараб мехалъ чӀвакь кьун босун къотӀулеб, тӀаса гъоркье биххулеб гъоб гъорде. Жинсал руго рагьарал гьаниса. Мискинчас ретӀуларел гӀадал жинсал руго гьаб заман ричулел тукада. ЦӀиял жали абулебги. Гьанже цинги, яхӀунани ретӀел гъоз ретӀел, гъоркь бугеб черхалъул сифат гьабулеб, гъоркь бугеб черх бихьизабулеб. Гьанже цинги, ай, яхӀунанила гъол руччабаз ретӀелила ретӀел, жалго квешал гьечӀонанигиха, ай, мичӀчӀагӀарал руччаби жалго гьечӀонаниги, мичӀчӀагӀарал руччабаз ретӀулел ретӀел ретӀелила гъоз. Цо Голландияли абулеб бакӀ нужедаги рагӀун умматила гъоб. Цо квешачи ругеб бакӀ буго гьеб. НичӀчӀа халкъ бугеб бакӀ. Гъораса цо мединституталда дозул делегация бачӀараб мехалъ, гъоз абунила цинги, гьадагӀан тӀадагьал руччаби гӀемераб бакӀищха нужер аб букӀарабилан абунха. Щайила гьикъун буго? Щайгурелъул, жодор гъоба хасабха, ай, жал мичӀчӀагӀарал рукӀин лъазабулеб ретӀелха, сетка бугел колготка букӀунарищ цо, сетка гӀадаб. Сеткайилан абихъун, тӀокӀаб щиб хъвалеб гъозда. БукӀуни сеткаха. Гьагъаб сетка бихъулеб тӀад. Я хинлъи гуреб, я ретӀелилан ретӀел гуреб, я бахъанилан бахъараб гуреб, гьагъадинаб жо, ай, къосарал руччабазул гӀаламатлъун бугеб ретӀел гьаб гьанже. Ай, хӀарамлъи гьабулел руччабазул ретӀеллъун бугеб гӀаламат. Гьагъаб жо ретӀарал гьабичӀонаниги гъозда гъоркьеги рикӀкӀунеб. Гьеб буго алжан жодой хӀарам гьабурал руччаби. Гьанже щиб гьабизе кколеб гьел руччабазул гъорлъа нилъ ратӀалъизе кканани? Гьел руччабазул нилъ ратӀалъизе ккани, нилъеца хадусел шурутӀал ратӀлилъ цӀунизе ккола. ТӀоцебесеб иргаялда вал къадру бугел, къиматал руччабаца ретӀулеб ретӀел букӀине ккола. РетӀел, гьаб ретӀел ретӀичӀха нилъер, полностью черх бахчарабги букӀине бегьулеб гъоб ретӀел. Жибго гъоб форма букӀунарищха бахчараб бугонаниги, квешачагӀазул, чорокачагӀазул ретӀеллъун жиб бугеб, гъозул форма бугебха. Масала, милициялъул буго жиндирго форма, тохтузабазул буго жиндирго форма, манашкабазул буго дора церковалда рукӀун жодорго форма, ретӀел бахчараб букӀун гъолги. Ругонаниги цинги, исламалда данде кколареб халкъалдахун бухьен гьечӀеб ретӀел букӀине ккола цо. КӀиабилеб къваридаб букӀине бегьуларо гъоб. Къваридаб кин къакъазун гьадин къиркъире букӀуна гъоба черхалъул хьвадулеб мехалъ. Маршрутка чӀезабураб мехалъ кинсахун рахине лъаларо букӀуна гъора гъоб къваридаб жоялъ, хӀукӀарабин чӀугӀу колбаса гӀадин. Я рахине кӀолари, я рещтӀине кӀолари, цин хъатамасан цинги кумек гьабун рехула жаниб. Лъабабилеб абунани, гъоркьа канлъи бихьулел рукӀуна гъол. Масала, саламатаб форма букӀуна гьаниб щвезегӀан цо ретӀел. Гьаниб тӀаде сетка букӀун букӀун цинги. Занавеска букӀунарищ цо, гъоркьа канлъи бихьулел жал. Гьагъазда рукӀуна букӀун. Гьебмехалъ цинги, гъолдаго тӀаде гъоб ретӀел махӀ бахъараб ретӀараб мехалъха, ай, берцин махӀ бугеб. МахӀги нилъеда рекламазда бихьизабулаго моментальный эффектилиги абун, кинаб нияталъун гъоб гьабулеб. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинай гӀадан йигонаниги, берцинаб махӀ чӀвазе гӀололъун жий къватӀи яхъарай чияр гӀадамазда, فهي زانية, гьей зина гӀадан йигила гьей, аварагас абун буго. Гьагъаб зина гьабулей гӀаданлъи букӀунеб мугьнагь бугила гьелъие, гьагъаб жиндецаго жиндирго черхалъа махӀ чияда чӀвазе бокьун гьагъаб нияталъун къватӀи яхъарай гӀадан. Хадусебги, гъоб ретӀелила бихьиназдахун ретӀараб, бихьиназул формалда рехиараб букӀине бегьуларила, бихьиназ ретӀулел ретӀел. Масала, кинаб букӀуна цо лъабго-ункъо бакӀалда маргъалги бан цинги, бакӀалдаса гьан баккизабун, яхъуни цебе кьолани гул баккун, тӀаде яхъан чехь баккун, яхъун жинсал рукӀун цинги гъодинго ретӀарал, ха, гьагъаб ретӀелги букӀине бегьуларо гъолдаса. Гьанже гъолдаго цадахъ руччабаца гьагъаб ретӀел хӀалтӀизабураб мехалъ, хӀакъикъаталда щибай чӀужугӀаданалъ жиндирго гӀумруялда гъоркь бомба лъурай гӀадан йиго гъо. Щай гъоб исламалъ бахчулеб? Щайгурелъул, халабе цо мисаллъи босун. Росги чӀужуги данделъана. Данделъараб мехалъ цояз-цояздаго руго батӀиячазда ал рихьуларо. Цоги жо бихьуларо росасда, бищун берцинай гӀадан жиндир чӀужуги, валла, бищун берцинай рос жиндир росгилан ккеларищ гъо? 100 батӀияб цебе лъураб мехалъ, ва, жиндиралсаги берцинай рукӀун хадуб. Гьанже гъол руччабаца жодорго рос жодорсаго ватӀалъизе багьаналъун лъуна гъоб ретӀел. ГьечӀебищ? Гьедин цинги жодоргоги магӀишатги, жодорго рукъ биххана гъоз, чиярги биххизеги гьабун. Гьале гьаб гьадинаб жо буго. Гьелъ, диналъул яцал, ретӀелги ретӀизе ккола. Бахчизе ккола. Гьаб буго цохӀо букӀуни гӀазаб. ГӀазабилан нилъеца абунани, масала, цо чӀужугӀаданалъул гьумералда гурищха, ракалъул унти бакана, гьаб къалал тӀад бакана ракалъул унти, туризе байбихьана къалал, я гьумер байбихьана, щиб гӀакълу букӀуни гьей гӀаданалда къватӀи яхъизе кӀоларо. ГьадагӀансеб гӀушлъун нилъеда эхезе кӀоларо, кӀолебищ? КӀоларо гури. Къиямасеб къоялъ гъодинаб гьаб зиналъул агьлуялъул симаги гьабун хьвадулел руччабазул, руччабасан бахъараб махӀ, жужахӀалъул бугеб агьлуйда зигарбулила Аллагьасда. Ну, цӀеда жаниб бугеб халкъ зигарбулила гьав руччабасда рикӀкӀад гьабе. Гьединаб ракӀалда ккезабулеб. Гьеб гӀакъуба нилъеда бицун бажарулеб жо гуреб. Аллагьас цӀунаги гьелдаса. Гьединлъидал гьединаб ретӀелчагӀи нуж балагьаниха, гьабсагӀатал жани, цо кӀиго минуталъха гӀакълу хӀалтӀизабуни бихьулеб жо буго. Нилъеда бихьула, кутакалда чӀухӀун цинги, гъол бихьиназул ретӀелги рекӀун, тӀвакӀи-макъиялда босун хьвадула гъол шагьаразда рихьула гъол руччаби. Я къари, гъо, цо валиясда вихьанила, цо валиясда вихьанила, цо ханха чӀухӀун хьвадулев, гъосда цебе букӀанила, гъосул охранайила абураб халкъ, хабцин гъоцӀулел халкъ, гъоцинги гӀадамал дора гьанив тункун, гъо ханаса бакӀ гьабун, гьагъадин инав вукӀанила гъо хан нухдасан. Гьанцин кутакалда чӀухӀараб хьвадиялъун хьвадулев вукӀанила гьавги. Гьанцинги гъо валиясда гъо вихьараб мехалъ, гъос абунила гъо ханасдехунха: «Гьаб щиб Аллагьасул ццин бахъараб дур хьвадийилан?» Гъодин квеш хъачӀго абунила гъосде. Гъо мехалъцин гъо ханас абунила: «Дуда жив лъаларищ? Ай, мун кин дида кӀалъалев вуго, дуда жив лъаларищ?» «Кутакалда лъалин дида мун», – абунила гъос, гъо чияс. «ТӀоцебесеб иргаялда дур байбихьи бугин хунчӀрул. Ахир дур бугин балкан. Гьеб хунчӀруздаги балканалдаги гьоркьоб мун вугин, гъосул мешок. Гъос бачулев чи вугин мун». Гьедин абун буго гьав чияс. Гьагъаб бакӀалда ханги гӀодовлъун хьваданила гъо. Щай? ХӀакъикъаталда жан гьалаб чехьалъул хъалгун нилъер тӀад бугеб жо. Жанир ракӀун мешок буго, гьечӀищха? КигӀан чӀухӀун хьваданиги, мисс красоты йигониги гъой гӀадан гъое яхарайха, дуниялалъулго. Бугонаниги гъолъулги буго гъого тарагъуба жан. Бугурищ? КигӀан чӀухӀун хьваданищин гьагъаб щуго минуталъ гьагъаб жо ракӀалда щвезабуни, какил багьа ккана. ГьечӀищха? Дуда жан бугищ гьарищ дуда ил абун щиб абилеб? Лъалалеб, рентген бахъизе абилеб ккела. Гьалеха, чӀухӀи, лъугӀанаха инсанлъул чӀухӀи. Муъминчи, гъо мешок бугониги гъосда жан гъо цо лъабго-ункъо къаталъ бахчун гӀаги буго гъосго. Гурищха? Гьазул цебего рехун буго. Гьагъадин исламалъул берцинлъи нилъеда бицун бажарулеб жо гуро. ГъодигӀан ислам берцин, исламалъа бихьинчиги чӀужугӀаданги берцин гьарула, гӀододе руссинарула, малъизеги малъула гъолда. Амма гъов жо лъачӀев чи, валла, Аллагьас цӀунаги, гъов жиндирго исламги учузго бихьун, гьагъал шайтӀаби берцин рихьарав чиясан талихӀ къарав чиги вукӀунаро. Гьеб бокьизе гӀадаб жо гьезда жаниб букӀинеги букӀунаро. БукӀине кин букӀунеб? Масала, бокьараб гьанчи гьабсагӀат бицун нилъеца халат щивали суалги бачӀине бегьулелъул, гъодаса жавабги бачӀинаха нилъеха. Бокьараб босе, я масала красить гьаби букӀа, я пудра букӀа. Босанани, гьаб пудрайил абураб жоха, гьумер хъахӀаб жо илан букӀунаха цо руччабазул. Гьанчи гьагъаб жо букӀила, руччабаца гьумер чуруларел руччабаца чуризе кӀва хӀалхун гӀаги батилаха, яхин гьечӀого. Гьагъаб жодор гьуни чӀеракӀер бахчизе ургъар жо хӀакъаталда. Гьеб жо историялъ бицунеб жо гьеб жо. Франциялъ история цӀалеб, школда бахъулеб жо буго. ГьечӀеб гьедин, учительницаги ратилин гьаниб. Буго гьеб жо. Гьале гьанчи 800 годалъ щвезегӀан букӀараб жо буго гьеб. Гьумерги чуруларо гьагъаб жо. Гьанчи Испанияха, бусурбаби жаниб букӀараб пачалихъ буго Испания. Испания гьал хъанчил агьлуялъ бусурбабазухъа бахъун хадуб, тӀоцебесеб иргаялда эз банаби риххун руго, шайтӀабаз гъоркьзаллъиги. Банаби риххун руго, чи чордолеб бакӀ биххун буго эз. Щай, къол чордизе кколарелъулха. Къоз пуд речӀо абулеб, гьагъаб щвани гӀолеб буго. Гьеб, гьениб берцин бихьизе жо махӀмиги гьечӀеб, диналъул яцал. Бахче, ретӀе. ХӀатта хӀижабали-мижабали абун цо модни жал, исламияб жо цӀунулайилан абунги гьабизе кколареб модни мад. Модный гьагъ хьвади. Нилъерго улбузул букӀунеб, букӀунеб щалги чӀван берцинаб, кӀудияб гурмендеш гъода абулеб гъо, щибазул абулеб рагӀи букӀунарищха? Гьаб нилъго нилъедаго рехтан рукӀин ккони. Гьанчи ретӀел бахчилев имам африканский гъорцо гъвалай тӀад банани щибха нилъер букӀунеб? Гъолъуги лъунаро. Нилъ Дагъистан ругелъул, нилъер Дагъистанда ругел умумуз улбуз цӀунун жеж цӀунани, гьелъул букӀун нилъер берцин. Гьеб кин гьабилеб кӀуди гьанин нилъер гьанив эзегӀан, цинги кӀуди-кӀудиял руччаби гьикъаха эзда, эз малъараги гьабе, гӀалмухъиле. КӀиабилеб жужахӀалъул агьлу алжаналъа залги махӀрум гьарурал магӀихъаби. МагӀихъаби абулел чагӀи ккола гъол, гьанчи цо исламалъул бицун гӀемерги рукӀунарел гъол, бугонаниги цо-цо сабру-тӀагӀараб жо руччабазул камуларо. Хасаб гӀарацги кьун, кколел рукӀуна руччаби, вай, дир вас, мун гьанчи анин, цинги туда-сюда легама рикӀкӀине, цинги кванщинаб жо, цо МахӀачхъалда ккун вукӀан цо тагӀзияталда, гъоба гӀурусалъ рикӀкӀунеб бугоан. Ой, какие пальцы, наверное, много гитару играли, абун ахӀулеб буго цинги-ха. Гъовха, гьанча магӀихъаниго ай гӀарцухъ ккурав гӀаданха. Гьанчи хварачияс тӀадеги къолун, гитара хъвалеб пиша гӀадал ханнаги абун рикӀкӀунеб буго цинги-ха гъов. ГьагъадигӀан пайда гьечӀо рукӀунеб гъол, гьебмехалъ цинги гьагъал руччабиги рукӀунел цинги, жужахӀалъул агьлуялдасан руччабилъун, алжаналъул махӀги жодода чӀвалареб. Гьанчи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго, жодор чи гурин гьел, жодор чи гьал гьурмалги хъарсулел, гордалги чӀалхулел, цинги гьагъадинищинаб гурезалги рикӀкӀунел, гьагъал магӀихъаби жодор чи гурин абун. Бокьараб балагь бачӀуна, балагьалъа цӀунарав чи рукӀунаро. Гьале гьанчи чамалиго къо буго, Палестиналда ругел нужда бихьун батила, гурищха? ГьедигӀан жо бихьарав чийищ нилъ хӀакъикъаталда? Гъоло гъо имам Шамил цӀале, гъозда бихьараб къоги, нилъеда бихьараб къоги. Нилъеда бихьулеб къо букӀуна цинги токги ун, цо стиральный машин чӀун хутӀараб мех. Гьагъа бищун кӀудияб нилъеда бачӀунеб балагь гьагъаб. Гьагъал залухъ нилъ ругел жал. ХӀакъикъаталда. Гъозда бугеб жоялъухъ балагье. Цо-цо хъизаналдасан анкьго чи хвечӀев чиха, бачӀараб хъизан хвечӀев чи хутӀичӀого вукӀине кканани. Гьагъал балагь гьабула. Гьанчи гьагъаб балагьгун цадахъ Аллагьасул ажру букӀунеб. КигӀан нилъее гъоб захӀмалъананиги, гъоб захӀмалъиялда рекъараб кириги букӀунеб, гъолда рекъараб цинги хадуб бигьалъиги букӀунеб. Ва амма гьагъаб цохӀо хъатлъабанани чияс, гьаб бохтузда гьаб букӀунарищ, цо кьабула гъоб чабарха. Гьагъаб хъатлъабураса гьагъаб щвезе букӀарищина ажруила пана гьабула гъой гӀаданалъги бихьинчиясги батӀалъи гьечӀо гъоб, сабру-тӀагӀараб бихьинчиги гъоб чи вукӀуна. Гьанчи балагь бачӀунеб, балагь бачӀун бахъун буго, бачӀун буго гъоб, гъолда гьабизе жо гьечӀо, лъугьунеб жо лъугьун буго. Гьанчи щибха нилъер хутӀулеб? Сабру гьабиялъул кири, гьагъаб хутӀулаха. Сабру гьабичӀонани, гъоб балагьги букӀуна, кириги букӀуна, гӀадада хваржиккола. Гьанчи ил гьабун буго, хӀатта гъол чиха, гъол, гьал, цо чи хун хадуха чӀужугӀадан гӀоданани, чӀужугӀадан гӀоданани. Гьагъа чӀужугӀадан гӀодананила, гъов чиясул васияталда хъван гьечӀонани, чӀаго вугев заманаялъ гъос абулеб букӀун гьечӀонани, жий хун хадур гӀодуге, магӀу гьабугейин абураб жо гъос абун гьечӀонани, гьагъасе гӀазаб цин кьола гьагъай гӀодилъ. Гьанчи чан эбел-эмен рукӀунел, гьанчи Аллагьасе рухӀи бихьулгин лъиданиги, жиго бихьарав чи чанги вуха, гьанчи тӀаде жоялъе, гъоб лъимерги бокьун гъойха, лъимерги камун ракӀ бекуниги гьай эбел, гьагъаб сабру-тӀагӀиги загьир гьабун, хабалъуге васасе гӀакъуба кьезабулеб гӀадан. Гьеб жо цӀунаблъи бугебищ? ГьечӀоха. Аллагьас гьелдасаги цӀунаги. Аллагьас гьелдасаги цӀунаги. Гьанчи цинги гъоб хварачиясда хурхараб жо гьаниб гӀемер буго аб. Гьаб гӀемер жо бицун щибаб. Хадуб, диналъул яцал, гъоб жужахӀалъул агьлулъунги ругел алжанги хӀарам гьарурал руччаби. Гьел лъабабилеб гъозул синфалда гьоркьулел руго зина руччаби, зиналъул руччабиха, зина гьабулел руччаби, гъолъие кумек гьабулел руччаби. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго хӀадисалдаха: Аллагьас хъванилаха, лагъас гьабураб зиналъул бутӀа гъосие хъванилан шак гьечӀого. Ай кин? КӀиябго бер, гьелъул зина букӀунила балагьи. КӀиябго гӀин, гьелъул зина букӀунила гӀенекки. МацӀ, гьелъул зина букӀунила кӀалъай. Квер, гьелъул зина букӀунила кколареб бакӀалда бегьи. ХӀетӀе, гьелъул зина букӀунила кколареб бакӀалда галитӀами. РакӀ, гьелъул зина букӀунила зина гьабизе бокьи, зиналъул агьлу бокьи. Гьанчицинги нилъерго гъоб гӀавраталъила абунани, гъосда ракӀалда ккаращинаб жо я ритӀухъ гьабулила, я гьереси гьабулила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго гьагъадинго: нужеца жиндие кьейила кӀиго жоялъул жаваб, жинца нужее алжаналъул жаваб кьейила. Нуж зиналдасаги цӀуна, гьаб мацӀги цӀуне нужецаги, абун буго аварагас. МацӀги цӀуне, зиналдасаги цӀуна. Дица нужее рагӀи кьолев вугин нуж алжаналъе инин абун. Гьанчи хал гьабеха, гьоркьоса вахъун чвахъан босун зина кколеб жо гуро. Гьелъул балагь нилъехъа бицун бажарулеб жо гуро. 10 чи чӀвай, цо зина гьабиялдаса гӀемер захӀмат гьабула. 10 чи чӀвайха, цо рахъалъа босараб мехалъ. Кинан абунани, масала, гъоб зина гьабун, гъоб лъимер хвезабун, гъос зина гьабураб лъимералъ, гъосдаса зина гьабураб лъимер лъугьун, гъос гъол лъималазда квербакъун тун, гъол гӀарда хвезарун, гъо чи чӀоласан цӀикӀкӀун гьаб зина гьабиялсан ккезе бегьулила зарал чияс. ХӀатта аби буго, цояв нилъер дагъистанияв Астраханалда поездалъа рещтӀараб мехалъ, данде рачӀун руго, дяденька, деньги дай, дяденька, деньги дай, абун рачӀана лъимал риккараб, гӀисин лъимал. Магь, магь, илан мукӀула ас, дирго вац вегьин гьанивилан. Дирго вац вегьин гьанивилан. Гьагъаб хӀисабалда, гӀадлу гьечӀеб хӀисабалда чи вукӀине ккана мехалъ, гьеб жо буго балагьлъун ккараб, нилъер дугӀа къабуллъун букӀиналъе цоги-цоги жоялъе. Гьанчи гъол лъималаслъан гурищ, нилъеда рихьулел руго чӀвай-хъвайги цоги-цогиялги. ХӀакъикъаталда нилъер нилъ ургъула, гьав чияс чӀван вугин гъовила абун. Гъов чияс кин чӀваларев гъов, къватӀиги рехун, гъодин гӀезеги гӀун, тарбияги гьечӀого, ислам тарбия гьечӀого, эбел гьечӀого, гӀураб мехалъ гъов лъимер. Гьале гьаб кинабниги гьаб жоялъе ккезе бегьула гьеб. Дальше халабе. ГьабсагӀаталда жаниб гъолда тӀаде балагьиялъул, кинаб балагьи букӀунеб? Гъов, нилъер заманаялъ хасго гьединаб жоялъе сабабал гӀемер руго. ТӀоцесеб иргалда бищун кӀудияб зарал кин гьабилеб гьанчи? Аллагьас нигӀматлъун кьун буго чияс телефон, гьечӀищха? Гьанчи кигӀан кумек бугеб гьаб, хъатгӀанса телефон бугеб жо. Гьагъаб щалалъун кигӀан кӀудиял чагӀазеги, лъималазеги, дадал вас, вачӀа цо гьанив дие кумекалъ къварагӀун вугев, васас ахӀизе бегьула, ясас ахӀизе бегьула. Унтун ракӀ унтун гӀодов ккана чи, гъоб бакӀалда скорый помощь ахӀизе бегьула. Гьадин Аллагьас нигӀматлъун кьун буго нилъее телефон. Гьаб Аллагьас нилъее нигӀматлъун кьураб жо Аллагьасда данде хӀалтӀизабулеб буго гьанчи нилъер гӀолохъабацаги, гӀолохъанай ясазги гьеб жо. Ясазулги гъоб кӀалдиса кӀалде абизе кӀолареб жо телефоналъ хъван битӀизе нечезехъин гьечӀо. Шагьаралъ гӀебедейилан абунани, эбел-эмен ясаслъила васасда хӀинкъулел руго. Ясаца толаро гъол, ахӀтӀол руго. Щай, кин кколищали байбихьизан гъол лъаларелъул гъол, телефонал хисун, номерал хисун, гури-гури СМС-каби гъолцо хъважи хъван рикӀкӀунеб хъван гъолцо СМС-лъал. Гьагъадин яшин жал толарел. Гьаб кинабниги гьаб жо буго зина, нужеда лъазе бокьани. Гьаб хӀарп рикӀкӀун букӀине буго мунагь. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абун буго, щив чи вугониги, жинца гӀасилъиялъе рагӀиялъулха, рагӀицин гуреб, рагӀиялъул рагӀалалдалъун кумек гьабун, гьев чи гьеб гӀасилъиялъулъ гӀахьалав вугила. Масала, цо чи, например, чӀвай, хъвей, ила абун абулеб рагӀиялъул хъ, ила абун, чӀ, ила абун цо хӀарп бахъана гьесул къватӀиб. Гьагъаб цо хӀарп абурав чийила чӀварав чиясул мунагь бугила гьев чияс. Гьанчи, вархиялда росун, дугьарда чӀезазе кӀолареб къагӀидаялъ гаргадулеб яс телефоналъ. Щиб хӀел гьабилеб? Я гьанчи хӀалица телефонал рахъун, эбел-инсуда лъимал кверизе кӀоларо. Гьеб жо бесполезный жо буго гьеб. Аллагьас цӀунаги гьеб цо Аллагьас хӀинкъичӀого чӀужугӀадан къватӀияхъиналсан, гӀелица батӀияб чӀоларо. Щай? Щайгурелъул кинабли гъоб, иблисалъул спецназили абула гъолда къосарал гӀадамалдаха. Гъоб иблисалъул жо ккечӀеб мехалъ гъоб ахӀулеб гъо къватӀияхъани жинда жо кколечӀин. Гъодин абулеб къагӀида буго, мискӀал гӀадамал гьеб мехалъ. Гьанчи лъай диналъул яцалги вацалги, бицинеги бице, цогиязеги лъазабе, хасго бихьиназеги лъазе ккела гьеб жо гьанчи бахъулеб бугелъул гъозаги рагӀизе батилаха. Гурищха, нилъеца чӀужугӀаналда пуланай нилъее хӀарамай гӀадамалда нилъ кӀалъалел ругегӀан заманаялъ, цогияв нилъеца кӀигоналъ габур бицатав нилъеразда кӀалъалеб букӀун. Аллагьас тӀамулев гъодинго, гъодин букӀунаро. Масала, чи инжит гьавурав чи, гъосда дуниялдаго бихьула инжитлъи. ХӀатта ила Аллагьас гъосул гӀумру халат гьабилила гъосда гъоб бадибчӀвай бихьизе. Цо чиясда бихьун буго, кӀудияв чиясдаха бихьун буго, жиндирго васасул чӀужуялда цо чӀегӀерав чияс убач гьабулев, неграс убач гьабулев. Жиндирго васасул чӀужуялда. Гъо сапаралъа вас вачӀараб мехалъ абун буго, щибниги батӀияб цо гӀадатияб гуреб жо лъугьарабищ, ккарабищилан абун гьикъана ас. Гурин ккечӀин гьадин васас абуна инсуда. Гьадин бицун, додин бицун, мунагь-хатӀал ккарабищ духъа, гьадин бицун, бикӀкӀун, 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 ахир къад бицинги инсуца тӀамун вуго кӀалъазеха. Валлагь, инха жинца гӀемер жо цохӀо убач гьабунин хайилан абун. Жинда лъан букӀана гьеб дуца убач гьабун гьабуралъ. Кинила абун гъосха? Мун гъолда убач гьавулев вугегӀан заманалъ дур чӀужуялда убач гьавулев неграв вукӀана гьанивилан гъо. Гъодин букӀуна гъо, диналъ бихьиназеги лъазе ккела, гъоб гьагаб чӀужуялъ жо ахӀараб мехалъ, яхънани инего ун, я кӀалкъай, яги эбел-инсуда абун, гьай дур ясалъул гӀадлу гьечӀин лъикӀаб, дуца щиб гьабейилан абун, яхъни гъолда абун цо киналъ ахӀани, дица мун эбел-инсуда чинги габур ккунилан абун, я гӀадлу гъос гьабизе ккела, гьеб мехалъ Аллагьас авги цӀунулеб. Яхъинани гьеб рикӀкӀизе бегьуларо, яхъин нилъеда гьеб къабил ккола. Гьединлъидал, гьабсагӀаталда жаниб гъо, цо диналъул вац вуго, МахӀачхъалдаги центральный мажгиталъул имамасул зам. Гъос бицунеб букӀана, гӀемерисел ратӀалъизе, росаби ратӀалъиялъе гӀиллалъун гьаб заманалда жаниб телефон кколеб буго. Масала, школда рукӀунел руго. Школда ругел мехалъ росасда гьечӀин бегьилин хайли кколеб батила гъо. Гъо росаса араса киназего лъаларелъул росасда гьечӀин. Замана ракӀалде щвараса чияс балагьизабулеб буго, йо, киеги мун. Гьанчи росасда батулеб буго. Щиб росас гьабиз кколеб буго? Гъодинаб жоялда нуцӀа рагьараб чи кколани. Гьелъ тӀалъазе тӀалъачӀого гӀенекканигицин, гӀенекканиха. Гури, кида гьелего запись гьабураб жо гӀенеккананиги, гьагъаб гӀиналъул зина буго. КӀалъанани, гьеб буго кӀалалъул зина. Набирать гьабуна СМС буго хӀарфал ккун, гьеб жо буго килсалъул зина. Гьаб щибаб жо зина буго. Аллагьас гьезаса цӀунаги. Зинаялъул агьлуялдасаги цӀунаги. Гьанжецинги гъолъул хӀасил, я лъугьинаха, я лъугьинаха. ТӀоцебе галичӀараб жо, лъица щиб кумек гьабуниги гьесасан букӀинаха. Зинабиги руго батӀи-батӀиял, масала, кинал зинаби? Масала, доб цо ШаригӀатул Исламида абураб тӀехь буго, гъоба хъвалеб буго. Масала, гъой, кин абилеб? Гьанчи зинаялъул мунагь бугеб гӀадин, гъодиго кӀалъалъулги букӀинарищ мунагь, батӀа щиб, лугбузулгиха. Масала, гьанчи нилъеца гъоб цӀакъго щибаб жо, гъваридаб жо бицинчӀого, цо тӀадагьаб жо бицун терин, нуж кантӀеха хутӀараб жоялдегиха. Масала, кӀалъазе нилъеца абунаха чияр бихьинчиясда кӀалъазе хӀарамаб бугин, гъов кӀалъайги зина бугин, кӀалалъул, кӀалзул зина бугин гъов. Гурищха? Гьанчи мадугьаласул гъодинаб квешаб нияталдалъун мадугьаласул чӀужуялда кӀалъай, чияр гӀадан кӀалъаялдасан 10 нухалъ квешаб буго. Цоги хӀадисалда буго, 70 нухалъ квешаб бугилан абун. Масала, бихьинчиясда лъалев вуго цо квешаб хьвадиялъул гӀадан, гурищха? Гъосда лъалев вуго гъодинго, гъодинаб хьвади гьечӀеб гӀадангиха. Гьалда кӀалъаялдасан гъо яцӀцӀида гӀаданда квешаб нияталъун кӀалъай 70 нухалъ квешаб буго гьалдаса. Щай? Мунагьго гьабичӀеб гӀадан мунагьалда тӀамижехъин вуго гьас. Гьагъадин букӀуна гъоб щибаб мунагьдиха. Нилъеда бицун бажаруларо. Гьелъ бищун лъикӀаб буго гьаб кӀалги беги гӀинги цӀуне. Нилъеда малъулаан, гьабсагӀаталда жаниб бихьулел руго гьаб руччабазул гъоб эбел-инсул малъулгутӀи гӀаги батила гъоб машина унеб мехалъ, лобовой бортлъил хӀалхун гъуре балагьун жаниб, машина щибда инав гьелиги. Гъолъи щай гъоб? Яхъун рали очкаби, очкаби церхун раланиги берал гӀанисар ккун уни, гиблас къватӀе. Гъолги бегьула, гӀодоги ралагьун хъвадизе лъай. Гъол кӀудиял руччабазулъ буго гьеб гьабсагӀаталда жаниха. Аллагьас гьезул лъималазулъе хутӀаги гьебха. Бихьинчи вачӀунев вугониги, руччабазулъ гьанигӀанги къан гъов инегӀан чӀезе. ХӀатта мугъ кьучӀола гъостехун гьумер бихьичӀого. БукӀуна гури гьеб жо кӀудиял руччабазулъа. Гьеб жо гӀолохъабазулъ букӀине бегьула. Гьанчи телевизоралъ бицине, гьедин хӀинкъулеги мун. Мун боевой гӀадан гӀадин цере-цере ине кколев, трактор гӀадин. Гьеб жо гӀаданлъи гуро, гьеб хӀайваналда гьесев, гамуш букӀун гъодин цебесеб букӀунеб. Нилъ гӀадамаллъидал, нилъее лъазе ккола, бихьинал кепун къазе кколеб, руччаби кепун къазе кколеб. КӀиго бихьинчиясул гьоркьоса чӀужугӀадан инаре, кӀиго бихьинчияс цо чӀужугӀадан гьоркьоса йиччаларе, гьаб жо нилъеца цӀунизе ккола. Бадиги балагьилареб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи, аварагас гуро, Аллагьасха, аварагасда лъазабун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дурго руччабазда абе, бихьиналгун тамахун кӀалъаге, къваризабун кӀалъайилан абун. Щай, ракӀ загӀипав чиясул цо квешаб пикруда бачӀине бокьараб. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, руччабазда нилъер улбузда лъазабун буго, къвакӀун кӀалъайилан. Масала, медсестрайго гъоя телефон аскӀов гӀодой кӀун. Цинги ахӀун бачӀана, щив къваригӀунги щивун тарачи. Патеме, всё, туна телефон. А щиб бухӀал, кин ругел гьав гъора, цинги рухӀ бахъулев гъочиги, гӀодов чи кӀалъале алги, гьеб ккелищха. Гъодинго алжан хӀарам гьабурал руччабаздасан руго, диналъул яцал, росасдасан цӀар тӀами тӀалаб гьабулел руччаби. Хъатамасун цо жо ккани цӀар тӀамижин, чумадаби ракӀарун, рокъойин лъугьун, гъодинаб жоги бегьуларо. Гъой гӀадан йигила, цинги хӀакъ, ну, шаргӀалъ тӀалаб гьабичӀеб гӀузруялдалъун жиго ятӀалъи тӀалаб гьабулей гӀадан йигила, Аллагьас алжаналдасан махӀрум гьавурай гӀаданлъун. Гьединлъидал гьединаб жоги гьабизе бегьиларо. Хадусебги, гъодинго-ха гьалги бихьиналги руччабиги батӀалъи гьечӀо гьалъул чӀухӀарав чи, чӀухӀизарураб гӀадан. Масала, цо бечедаб, цинги хӀакимзабазул, цоги-цоги буго. Хъизаналдасан яс кьуна росасе цо чиясе. Гьанчи гъолъул гӀадаб рокъоб бечелъи, гъолъул эбел-инсул гӀадаб бечелъи гьасул батичӀила абун, кӀад чӀухӀун, кӀалъазе бегьиларо. КӀалъанани, гъой гӀадан йигила цинги, Аллагьас гъоб алжан хӀарам гьабурал руччабаздасан. Хадуб нилъеца цебе бицун араб, гьанчи нагӀана кьурал руччабиги, гъоб гӀемер нагӀана хӀалтӀулел руччаби, гьагъал руччабиги руго, диналъул вацал, алжан хӀарам гьабурал руччабилъун. Гьединлъидал гьаб нилъеца бицарабщинаб жоялъул мурад буго, диналъул вацал, цо нилъерго къадру-къимат цӀуни, нилъецаго чияр, нилъер тушбабаца нилъее бицараб жо, нилъее бицараб жо къабулги гьабун, нилъер дин бичунгутӀи. Гъоле, гьанчиги мисаллъи бачине гъо Палестина, гъораб руччаби нуж рихьун рукӀун ратани. Гьагъаб заралда гъоркь 70 сон буго гьагъал чагӀазулха. Биххун, бан, чӀужуялъ цеве рос чӀван, росас цеве чӀужу чӀван, гъоза цере лъимал хъун, танкабаз тӀад рачӀун, гьагъаб жо 70 сон, цо сон гуро гьеб жо, кӀиго сон гуро, цо къоялъ ккараб жо гуро гьеб жо. Гьеб жо буго гьагъаб хӀисабалда, щай, гӀицӀго гьагъаб кӀазги яхӀ-намусги гъозул букӀиналъ гӀун гьабулеб жо. Цо къоялъ гьезул руччаби тӀазалги рахъун модни къаялъ къватӀир рахъани, гӀадамил инсан хъвазе гьечӀо гъозда. Гъоз гъоб рехулари куц бала гъоб жо. Жодор яхӀ-намус рехун толари куц. Нилъер камураб щиб бугеб? Кваназеги рецӀцӀиги кьун, майилги абун, динги кьун гьабизе. Гьаб сахалда жани, нилъ гури-гури чагӀазда хадуб нилъ кванани. Балагь рещтӀиналъе сабаблъун ккола нилъ. Балагь рещтӀиналъе сабаблъун ккола. Хасго, руччабаз гъобги загьир гьабун, бихьинал гъолда тӀадги рекъон руцӀцӀун чӀараб махалъ жеги кӀудияб балагь бачӀуна. Амма балагь бачӀараб махалъ цохӀо руччабазде бачӀунаро, бихьиназде бачӀуна, киназде бачӀуна. Аллагьас абун буго, жинцайинха, гъоб мунагь, цо мунагьалдалъун чи гьалаг гьавуларин, гъоб мунагьги гӀамлъун, гӀадамал руцӀцӀун чӀараб махалъ гьалаг гьавулин. Муса аварагас гьикъараб махалъ гъодин абун буго Муса аварагасда Аллагь, дуцайинха, гъоб цӀунцӀраби ракӀарулеб гохӀда хӀетӀе чӀейинха. ХӀетӀе чӀараб махалъ гъоб цӀунцӀраби рахун руго, гохалъ эхе тӀаде рахун руго Муса аварагасда. Гьас хъатамаса байбихьун гъоз, цояс хӀанчӀараб махалъ гъоб гъуризе киналго. Аллагьас абун буго, я гъарани, дуца щайила гъурулел? Аз дида хӀанчӀайин абун Муса аварагас. Ва цояс хӀанчӀун батаниха, киназгощ хӀанчӀараб бугеб абун. Цояб шагьадат. Гъодин бугон Аллагьасул балагь, лъикӀалги ккола гъорлъе, квешалги ккола. ЛъикӀал руччаби, Аллагьас гӀакълу битӀурал, тадбир битӀурал, рукӀа-рахъинги малъарал. Гьанчи гъол руччаби нужеца малъе гъодин хвалил лъаларизда. БичӀчӀизабе, кантӀизабе. Ворегиха, чанги бихьул нижеда, кӀарчӀараб берцина гӀадан, гьакӀан кӀалгун балагьун букӀана, кӀаз бахъараб вай бугеб прическа дурилиги абун. Гьанчи, гъоб, хӀакъикъаталда алъул ракӀалъе бокьун бугони гъоб рас бахъараб гӀаданалда релълъун жинкӀине. Я инсуца, я вацаса течӀого, гьалъухъа бажарун гьечӀо кӀаз бахъунха, вацас толей гьечӀо, чӀвазе хинего гъоб. Амма алъул ракӀалъе бокьун буго гъоб жо, къиямасеб къоялъ гьагъал зиначагӀигун яхъине гьайги. РакӀалъеги бокьизе бегьула. Бокьизе бегьуларо гьеб жо. Гьедин цо дагьаб ракӀалъун гьабизе ккела. Гьанчи гъолда тӀадеги халалъулеб буго нилъер гьаб, дида хехго бицун бахъине ккун букӀана, гӀезегӀан жо букӀун букӀаниб. Гьанчи цо кӀиго жо, кӀиго моментги абун тенин тӀадеги диналъул. Гъоб, гъолдаго цадахъ гьаб нилъеца бицаращинаб жо лъималазе тарбия кьолда бищунго кӀвакьизе ккола. Абун буго, 2 сон баралсанха, 4 сон базегӀан бугин лъималаса бищун малъараб жо босулеб заман. 2 соналасан 4 сон базегӀан. Нилъеца гьаб 2 сон базегӀан, 4 сон базегӀан лъималазул миллиардго гьабула, ал лъимер бугин абун, горшокги лъола центр залда бакьун, гъози, гьанжецинги тӀажу-тӀад гьечӀого бекерахъизеги тола гъоб лъимер, бищун квешаб жо, квешаб лъикӀаги босулеб заманалъ тадбирги хвезабун, гьанже босулареб заманалъ тадбир гьабизе ккун. Бегьуларо гъодин. Гьагъаб заманаялъ я жинсал росун, я тӀажал росун, я бихьиназул ретӀел ретӀун, гьагъаб заманалдаги букӀине бегьуларо. Щай гъолдасан лъимер лъимада бихьизего бихьуге, бихьуге гьеб жо, гьеб квеша жо. Лъимер букӀин абун квеш гьабизе бегьулеб жо букӀун. Бегьуларо гьединаб жо. ГьитӀинабго ругьун гьабе, гьитӀинго ругьун гьабе. Цебе-цебеги бицунеб букӀун баци бегьула гьанчи, такрар баци бегьула гъоха. Гъоб цо-цо чагӀазха, гъоб лъимер кьижулареб мехалъ, плеер лъолеб буго гӀинда. Плеер букӀунари, наушникалги къазарун, музыкаги биччан. ГьанчӀ гӀинжил бахъараб мабгъу бокьараб чида хилаялъха. Лъимер хутӀа къула, я гӀузи кӀоларго, я жан кӀоларго. Азер белесул толеб буго, ва лъим бугин азинда. Гьагъадин жо гьаризе бегьула. ГьитӀинаса нахъе, каранда хъан. Зикру бачун гъо лъимадул. Зикруялда гъо кьижун ккезабун. Зикру щиб жо? Аллагь, тӀоцебесеб абулеб рагӀи, Аллагь букӀунеб хӀалалъ. ЛъикӀабщинаб жо. Нужеда бихьула, нилъеца какараб квараб гъо лъимер хъущун аскӀоб бачӀунеб. Гурищ, гьадин цо кин-кин бараниги цо жаги ккуна гъо, обязательно. Гурищха, гъо буго гъолъ босулеб заман. Гьагъаб заманалъ как базе тӀамун. Цинги гъоб цо лъикӀаб жо гьабунаниха, масала, кӀаз чӀван, ойиги берцинай, ойиги кутакай, цо йохизан, цо жо кьун, гьанже кӀаз бекараб мехалъ, ой, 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 цо дойгӀан-къай, дойгӀан-къай, цо жо абун, гьанже гъолъимал рецц бокьулъа гъолъимадул, гъол лъугьинецинги нилъее бокьулеб жо гьабизейин абун, гьагъ гъадин абун, ругьун гьабун, ругьун гьабун, ругьун гьабун, бачун, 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 цо заманаялъ гъолъимер лъугьуна, нилъеца щиб абунаниги, нилъее замечание гьабулеб бакӀалда бачун. Кутакалда бегӀерал жо ругел гьанже лъимал, церегӀадал лъимал гьечӀилан. Гьанчи телефон хъатгӀансеб жо, нилъеда берцин хӀазир лъамал гъоран жаниб буго гьимеш хӀазамат буго. Гьагъадинал лъимал гьанчи. Гъолцинги нилъеца гьабулеб лъикӀаб квешаб кутакалда бичӀчӀула гъозда, гъозие тарбия кьелдаги нилъ кантӀизе кколеб. КьечӀонани, щиб букӀунеб? Къиямасеб къоялъ Аллагьас цебе жаваб кьелеб, гъол лъимералъ рикӀкӀал жо кьунеб мехалъ нилъер бохги гъолъ кквелеб. Гъов цояз бицун букӀана, гъов цо бер гьечӀеб васасила абунила эбелалда, бабайин жиндир бер щай гьечӀебилан. Гъоз абун бугила мунахъа къотӀмахгун хӀалагун цин бер бахъана дуца гьудул. Гъов къотӀмах щибилев вукӀара жиндир? ХӀалев вукӀана дица бахъун мехалъ мун гӀодани. Гьанже щибан гӀодиларо гури дунил абула гъолъимерас. 20 сон базан гӀодилищ бахъинде. Гъозан гӀодила. Гьединлъидал гӀуданила, бащанила абун течӀого, гъолъул марахъ гьабизе ккола. ЛъикӀаб жоялъе барахщизе бегьуларо. Чанги лъимер барахщула 10 сон бараб лъимада кӀал кквезабизе. ГьитӀинаб бугила абула 10 сон бараб лъимер. ГьитӀинабищ букӀин 10 сон бараб лъимер, гъоз гьабулареб жо щиб гьаб заманалъ. Цинги, 7 сон бараса кквезе кколеб жо буго кӀал гъоз. 7 сон бараса кквезе кколеб жо буго гъоз. Гьанже рухизе ккелаха гъол 10 сон бараса, жибго 7 сон бараса щиб бакъул рахъинарун, тӀамун, жо гьабун хӀалтӀи гьабизе кколеб жо буго. Жибго гъолде цебеги бегьулев. Цо 20-никас ящикги босун, гьаб ящик кьезе буго кӀал ккунани. Квер кьеларо. 20-ни кьедарали. ЛъикӀаб бицун гьабизе бегьулев. Рогьел как базе барахщизе бегьуларо. Нилъго рахъунеб мехалъ рахъинаризе кколев гъол лъимер тӀаде. Гьадаб жин гӀадин букӀуна, хъвадри, туалет баккуларгун, баня баккуларгун букӀунаго, букӀунаниги малъун, тӀамун, жо гьабун, рун гьаризе ккола. Цо заманаялъ гъо букӀунари гъо автоматикалда бачӀуна гъозул гъо. Нилъ аскӀов гьечӀониги бахъун тӀадегӀун как балеб бакӀалда бачӀуна гъо лъимер. Гьагъаб лъикӀаб жоялъе барахщизе бегьуларо. Кинабго эбел-эмен рукӀуна ургъулеха, магӀишат, яшав, рукъ, хӀалтӀи. Ягъари, гьале гӀанго хӀелеко гьабгощинаб хӀутӀ-хъумур буго дуниялда Аллагьас гъо ракӀун тун гьечӀо. Гурищха, хӀатӀал квер гьечӀеб хӀанчӀи руго вара жодого магӀишат гьабулеб. Нилъер лъималги гӀадал хвелел къвадин вацӀцӀун буго. Гъозие щолареб жо буго. ХӀакъаб нух, жиндир заманалъ тарбия. Гьагъаб тарбиялда тӀаде кӀвар кьезе ккела. Эбел-инсул адаб гьабизеги малъизе ккела, гьагъаб жоги гӀадада биччазе. Гъолдаго цадахъ цинги бищунго нилъее балагь бачӀараб сабаблъун кколеб жо буго. Масала, хал гьабе, дуниялда жа нилъер гӀумруялда жа нилъ рохулел заманха. ТӀоцебсе иргаялда нилъее гьабулеб лъимер гурищха? Лъимер гьабураб къо, вас гьавуна, яс гьавуна, кигӀанха рохел бугеб. Заманалъ гъоб лъимер кӀудияб росасе кьолеб буго. Цинги гьагъадинаб гӀумруялда жани нилъер лъугьа-бахъулел гъо цо рохалил къоял, именно гьагъал къояз Аллагьасде гӀасилъун къосулел ратун нилъ. Кинан? Гьанже лъимер гьечӀев чиясе гьавуна, кьуна вас. Анкьго къоялъ компания лъела гъос рокъоб гӀаракъиги къон. Гьебищха Аллагьасе шукру? Гьеб буго майил Аллагьас кьураб нигӀмат, Аллагьасде данде хӀалтӀизе гьабе. Гьагъадинго, масала, гӀуна кӀудияй яс, вас, гьабулев вуго нилъеца ригьин бертин. Гьагъал къоялъ гӀумруялъ гьекъоларев чиясги гӀадамал гьекъезаб заманги гьабизе буго гъоб бертин. Гъодинищина гьагажал гьаризе бегьуларо, гъоб буго Аллагьасул нигӀматалъе, нигӀматалда данде хӀалтӀи, Аллагьасул нигӀматалда кафурлъи, гьелъулъ гьагъаб жо сабаблъиялъун гӀумруялъе балагь рещтӀинеги бегьулеб нилъеда. Гъолдаго тӀаде, гъоб, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Гьаб ригьиналъул бицунаб абулеб букӀараб жо. Гъоб, нилъер рукӀунаха, хасал гӀадатал рукӀуна нилъер гурищха, Дагъистаналъул. Гьал гӀадатазда гьоркьоса шаргӀиял данде кколарел гӀадаталги ратӀаги гьарун, масала, гӀумруялъ ретӀуларел ретӀел, гьагъаб ячунай росас кьолел сордоялъе ясалъ ретӀила гъоб цо. Хирургазул гӀадатал, перчатка ретӀел. Цинги, гьаниса ракун гъуждул, гьаниса. Гъоб къватӀис хъаретӀис ккела гъоясалъ гъоб жо. Гьаб гӀумруялъ ретӀуларел жо хай. Гьале гьагъадинаб жо гьари. Гъолдаго цадахъ гъоб аби буго, гъоб зина ракьалдасан лъугӀине ккананийила, гъоб дурцасдаги ха яс абизе вачӀарав чиясдаги гъозда тӀад чӀухӀун гуртӀи. Масала, рес бугев валагьун, жо гьабун, гьагъазул гьарун, заман щварав яс кьечӀого тей. Бищун гӀедегӀизе ккараб щуго жо шаргӀалда нилъеца нилъ гӀедегӀун гьабизе кколеб. Как бай букӀа, налъи бецӀи букӀа, хварав чи вукъи букӀа, гьоболас квен кьей букӀа, гӀурай яс росасе кьей букӀа. ГӀурай абураб жоялъул магӀна щиб? Балугълъили абураб жо. 15 сон бараб мехалъ яс росасе кьезе бегьула, 17 это уже педел. Гьанже 20-ги 30-ги сон бараб мехалъ руччабазул щиб букӀинеб? Гьеб мехалъ гьел лъугьуна отдельный руччаби, гӀуна-гӀуна, чӀужугӀаданлъун жиго-жинкӀаго. Гьанже вахъун росас кьураб мехалъ гъой уже жиго-жиндиго гӀунего гъой, гъолъул гӀумру байбихьун буго. Гьанже гъолъие абуша квен гьабун, дур квен гьабчӀун тӀоларел гӀадин жиги лабилаш гъо. Гъоб гьитӀинго цоцалъ ругьунлъанани, гъозул гӀумру лъалилъ буго букӀунеб. Гьагъаб. И ахиралда цинги, гьаб нилъеца бицарабщинаб жо тӀаде цо дагьаб адаб ва устарасда аскӀов унеб мехалъги, цо дагьаб руччабаца адаб цӀунзе Къуръан буго. Адабил абулеб жоялъул магӀна доб намус, гъора цереги устарас цере ругеб мехалъги, цо дагьаб, ну, рокъой гьечӀеб жо, доба лъугьинеги цӀакъ щакаб жо букӀуна. Масала, нижедаха, дида, масала, дица абизе ккола руччабазда гъоре щвараб мехалъ бохтузе жо ретӀизе ккани. Цо чӀужугӀадан ячӀун йикӀана, гъоб, кин абилеб гъоб. Гьанчи ретӀел, гъоб аварагасул хӀадисалда абухъе, ретӀелги буго гъолда, ретӀелги гьечӀо гъолда. РетӀел буго гьаниб щвезегӀан. Гьаниса, гьаниб щвара къваларуге гордеги буго. Къваларуге гордазда жани, гъол рукьиго руго рихьулел, гъол гъуждулха. Гьанчи цо гьаниб щвезегӀан бахчараб буго ретӀел, гьаниса гъуждул руго церелъуро. Гьанчи абулеб горде ретӀел ккелин хатӀа, бугури дида гордейилан абулеб гъос. Гьеб жо гордего, гьеб жо майка бугин. Гордеги ретӀел ккелин тӀад. Цинги гьанчи балагьизе кколеб гъолъи цоги бугев чи гӀазухъан цо, риги батӀул цинги тӀад цо палашги ретӀине чин ккелин илан. Ца гьагъадинаб жал. Яхъунани, хасго гьал исламиял руччабазулги гӀадат лъун буго гъоб, кӀаз чӀваниги гьал кӀикъал цере лъолеха. Гьаб цо кино бихьун, гьал гӀундул рукӀун къватӀир раккун. Гьал гӀундулги гьумералъул жо гурелъул гъол, гьарулго бетӀералъул жал, гьаб гӀаврат ккола. Гьаб гӀин къватӀиб баккун как бегьула, как бегьуларел хӀарам букӀуна. Гьелги рахчизе ккелаха. Гьагъадин устарасухъан мал лъагӀел цо рахъги цӀунеха, суал бачӀун, суалалъе жаваб кьеха, гьалаб къватӀиб букӀун. Вассаламу гӀалайкум. ГӀайиб гьабун, хатӀа гьабун гӀавун. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Нилъеца суалал ратани, хъван хӀадурги ратани жохъ. Цере ритӀизе бегьула суал. Цо 10 минуталъ нилъер суалазеги жаваб кьезе. Хварав чиясдаса васият гьечӀони, хӀеж борхизе ине бегьуларин абула, амма борхизе уна. Хварав чиясдаса васият гьечӀони, къурбан хъвезе бегьуларин абула, амма хъола. Бокьилан гьеб мухӀкан гьабизе. Хварав чиясдасан васият гьечӀони абураб жоялъул магӀна буго, букӀине ккола хӀакъикъаталда, гъов хварав чиясда, хварав чи хӀеж тӀалъаравлъун вукӀунгутӀи. Масала, цо чи хвананиха, гъосул жив чӀаго вугеб заманалъ хӀежалде ине ресги букӀун, хӀежги гьабичӀого гъо чи хванани, гъосасан хӀеж васият букӀа-букӀуге тӀадаб буго гъосасан хӀеж гьабизе. Гьеб цо. КӀиабилеб. Масала, хӀежалде ине нух гьечӀеб заман букӀана, нилъер бугечӀищха, коммунистазул заман букӀана хӀежалде чи риччалареб. Гъоб риччалареб заманалъ кин-кин бугониги, гъов хварав чияс букӀана хӀежалда ине, ялъунани жиндасан хӀеж гьабизе чи витӀизейилан абун лъураб гӀарац. Ирсалда гъорлъ унареб, ай, карикар, лъабго бутӀа, цо бутӀалда гъорлъ унеб гӀарац букӀана гъодин. Ну, хварав чиясда хадуб хвезабулеб гӀарац букӀунарищха, садакъа-хайраталъе. Гьагъадин гӀарац букӀана. Васият бугони, гьебмехалъги витӀизе ккола. Гьанчи чи хун вугонани, гъосул васиятги гьечӀонани, гъосда хӀежги тӀалъун гьечӀонани, гьанчи гъосул ирсалъулни гӀарцудасан гӀарацги босун чи витӀизе бегьуларо хӀежалде. БичӀчӀанги? Ай, ирсалъулни гӀарац бахъизеги бахъун чи витӀизе бегьуларо. Ва амма дица абунани, валлагь, дие кутакалда вокьулев чи вукӀана гьев, дица гьесдасан хӀеж гьабилин абун, гьабизе бегьула. Досул гӀарац хвезабичӀого, дица дирго гӀарацги хвезабун, дица чиясдасан хӀеж гьабунани, щай бегьулареб? Кинав хварав чи вохиларев гьеб дица гьесдасан хӀеж гьабунани? Вохиларищха? Лъица, нилъер кисинас отказ гьабилеб? Хун хадуб хӀеж гьабунани жиндаса. Гъоб гьабизе бегьуларин абулеб жоялъул мурад буго, гъосазе хӀежги тӀалъун гьечӀонани, гъосул гӀарцудасан, гъосул ирсаласан хӀежалъе, ай, гъоб бокьараб нилъер хварав чиясул магӀишат бикьула лъабиде. Лъабго бутӀа абун цо бутӀа букӀуна хварав чиясда хадуб хвезабулеб гӀарац. Гьагъаб гӀарцуца гъосасан хӀеж борхулеб гьечӀо, масала, гурищха? ТӀубалеб гьечӀо. Гъоб ирсалъул гӀарац босун хвезабизе бегьуларо, гъосда хӀеж тӀалъун гьечӀонани. Гьагъадин буго къурбанлъул ишги, къурбан хъвелъул ишги. Хварав чиясдасан къурбан хъвезе бегьула, бегьула хъвезе. Цинги гъоб щибалда, гъоб мугънил мухӀтажалда хъван буго гъоб, гъоб бугила лъикӀлъи бугила, хварав чиясда гъоб лъикӀаб жо гьабизе бегьуларищха? Къурбанги лъикӀлъи букӀинарищха? Росги чӀужуги мацӀги гьабун ратӀа гьарурал чиясе щиб букӀунеб? Гьединго бугьтан лъурав чиясе щиб букӀунеб? Бокьилан мухӀкан лъазе. Гьезие букӀунеб нилъехъа бицун бахъунаро гьаниб. Нилъ кинабго тӀалъун гьев вухизе лъугьаниги гьесие букӀунеб жо лъугьунги бахъунаро. Гъибат буго, гъибатил абулеб жо ккола, цо чиясул бугеб жо, жибго гъосие бицине бокьулареб жо. Цо чиясул гӀунгутӀи нилъер киназего рукӀун гӀунгутӀаби. Гъо цо чиясул бугеб гӀунгутӀи, хӀакъикъаталда бугеб гӀунгутӀиха. Гьагъаб жо гъосие бокьулеб гьечӀони гъо бицине, гьагъаб жо бицин ккола гъибат. Гъибат абун буго, лъеберго зинаялдасан квешаб бугилан. Лъеберго зина. Лъеберго зина чияс гьабураб мехалъ гьев чи Дагъистан къватӀехун сурула гьев чи. Лъеберго зина гьабураб мехалъ. Гьагъаб жо цо гъибатха, цо мацӀ. Бугьтан буго, гьезиего гьечӀо жо бицин. Гъибаталда тӀадегиха, гьезиего гьечӀо жо. Гъибат чан нухалъ квешаб букӀинареб гъо жо. Аллагьасул, гъоб, ай, инсанасул намус, инсан учуз гьавулеб жо букӀунарищха, намусалда хъатӀараб жо. Гьагъаб жо ила эбел ячараб гӀадин мунагь бугеб жо бугила гьаб. Гьагъадинаб бугьтан лъураб мехалъ чиясул щибха букӀинеб? Гьесие гӀазабги кутакалда букӀуна. Бищунго захӀматаб жо бугила, гъоб бугьтаналъул, гъоб мацӀалъулги хабатӀалъи гьечӀо. Гъолъул чиясул ракӀ бухӀараб мехалъ, гъоб тавбу гьабизе бажарун гурги. БитӀун чи мадугьаласул гӀакаги битӀун, астагъфируллагь, тӀаса кколарелъул гӀака нахъе ккеларищха? Гъоб мадугьаласул. Гъолъухъего тавбу чиясул бугьтаналги гъибаталги гьарун, астагъфируллагь илан гъобги тӀуваларо. Гъов чи ине ккола гъосухъан гъов тӀаса лъугьинавизе. Гьанчи дица цо пуланаб бакӀалда гӀадамал цебе бицун бугони цо жоха, гьечӀев чиясасан. Гьаб тавбу гьабулеб заманалъ, гьаб дица бицарабщинав чиги валагьун щивасда цебе абизе ккола дица, дица гьеб къоялъ гьебиса бицанин, гьев чи гьединав чи гьечӀин. Кида кколеб гьедин чи валагьи? Цо бакӀалда бицараб жо кӀибитӀун, кӀибитӀун, кӀибитӀун унарищ гъов? Гъов гучинав чи киса валагьилев? Гьанчи гъов гучинав чи щвечӀеб мехалъ тавбу щиб букӀунеб? Къиямасеб къоялъ хӀисаб-суал гъосаса букӀинарищ? Гьанчи гьабцинги тӀадегӀанлъун росаби, гьаб мацӀ сабаблъун росаби ракӀалда гьарунани, Аллагь, цинги гьесда лъикӀаб гъочӀелищ? Гъоб бицинго буго гъоб цо устарасда, кӀудиясда гьикъун вуха. Гъоб духъеха тӀарикъат босе, гъоб цо гӀадамалъе бокьунгеха ячӀине. Живго гъолъул цо кӀудияб мунагь бугин абунха. Устарас гьикъанила щиб мунагь гъолъул бугебилан абун. Устарас гьикъун буго, гъоб росаби ратӀа гьаризе хӀалтӀарай гӀадан йигищайилан. ГьечӀилан абун, гьедин батун ячӀине. Гъой лъимер чӀварай гӀадан йикӀун гъой, жинда гьабуралъе рагъатӀарай гӀадан. Гьагъай лъимад абун ячӀине бегьилин, росаби ратӀа гьаризе хӀалтӀун гьечӀони. Гьагъаб жо дов цо чияс гьарулев вукӀанила какда хадуб кидаго, я Аллагьин, Аллагьас нилъее кьураб нигӀмат хӀехьезе сабру кьейин. Нилъее кьураб рес, нилъее кьураб нигӀмат хӀехьезе сабру кьейин. Чанги берда бихьулеб жо буго, цо гӀаданалъе щола лъикӀал дурц. Яс ячуна. Яхъунани, цо гӀадан щола лъикӀай нус, масала, гьедин бачине мисал, лъикӀай нус щола. Васги ясги, гьоцӀо нахъ гӀадин рекъон рукӀуна гъол. Гьай эбел, Аллагьла рикӀкӀас, ва жинде Аллагьас внимание бокьулеб жо буго гьанчи. Щванин аси чӀужуги гьанчи, дида гъос вусни. Гьанчи гъов жо квешги букӀун, гъов чӀуялда гъов вуси. Гьанчи цинги лъутӀ гӀадин гьоркьоб къалай гъова, цинги цо рагъарги гӀадин цӀуван гожун цӀуялдайинги абун, гьечӀеб батӀалъан проблема гьабун ратӀаричи. Буго гьединаб жо. Эбелалда хӀехьезе кӀоларо жиндирго васасул талихӀ, я ясалъул талихӀ. Цоги бицин дица нужее, цо бакӀалда гьалаб гӀемер заман ичӀо гъолдасан, аварияги гьабун хвана гӀолохъанав вас, хъизан гьабун, кӀиго-анкь бачӀав вас хвана. Хадув, гъов виххун тазият гьабун хадув заманалъ цо чи вачӀана аскӀов. Мадила, дуда лъалищила гъолъи гӀилла, гъов хвелъи гӀилла? Щибил абун гьикъулев вуха. Гьанчи дие цо интерес букӀана, гъов чи хвелъи гӀилла щиб гьабун Аллагьас батун щвекӀого. Гьагъай ясул росасе кьураса нахъейила, гьагъай эбелалъул магӀу бахъвачӀила. Масала, эбел йиго гьечӀищха? ЦохӀо цойги яс йиго, гӀуна кӀудияб яс. Гьанчи Аллагьасул хӀукму-къадар гьаб дуниялалъул тадбир чиясда бичӀчӀизе ккеларищ? Гъо яс кӀудияй гӀун, гӀура яс росас кьезе ккеларищ, гъо жиндир личи жо бугин гьаве кисин гъоги хӀунтӀезе берищ гьадаб? Кьунаха мехщун. Гьанчи гъой яс рокъой гьечӀеб мехалъ, йо, ПатӀимат, гьаб босе, доб босе абичи гьечӀо, жиго ягъазе ккана. Гьанчи гъой ясалда хадур гӀодун, гӀодун, гъоб жоялда сабру гьабизе кӀвечӀогун, гурищха, кӀиго-анкьаб бер бакъвачӀина, магӀи букӀина гьей гӀадалъ рокъо. Гьанчи дурцги аварагъ ккун гъолги хвана, гьанчи ясги рокъой ячӀана. Гьанчи кӀикӀуни кӀаха. Гьале нилъеца, нилъер гьечӀеб сабру сабаблъун гьагъадин жал гьариялда чи рачине руго. Цо анкьго моцӀалъ цадахъ рукӀинчӀел рос-лъабиялъул магьари цӀияб гьабизе кколебищ? Кколаро цӀи гьабизе. Щибизе кколеб? 10 моцӀалъ гуреб, анкьго соналъ рукӀинчӀони кколаро цӀи гьабизе. Биххун гьечӀони магьари. Биххараб жо гуреб цӀи гьабизе кколеб. Нуж анкьго рокъор, рокъор рукӀинчӀелги абун, рокъор кӀияса мина базе кколебищ нужеца? Кколаро гури. Биххани кколеха. Гъодинго цӀар тӀамичӀегӀан заманаялъ, цӀар кколеб жо лъугьинчӀегӀан заманаялъ, анкьго моцӀги, 10 сонги, 50 сонги гъолъ хиси букӀунаро, цӀи гьабизе кколаро. Цинги магьари букӀуна. Живго магьари биххулел жо гьарун гьечӀесанаб. РабитӀалда чӀезе тӀадаб бугеби, дун рабитӀалда чӀечӀо, чӀегун, дир бетӀер сверун, дида устар цеве тӀамизавизе кӀоларо, дица гьеб щиб гьабилеб? Гьеб жо цо, гьанчи цо лъалев чияс гьекъел, дида гьеб жо лъаларо. Гьаб бетӀералъул гьакъалъулъ рабитӀал чӀарамат гьаб буго дие кӀиабилев чияс кьолеб суал. Цинги цояв вуго, цо рос-лъаби руго, гьагъадинго бетӀерги унтун, дараби гьекъаниги мадаби лъоларгун, гьагъадин ккун, гьаб дида гьаб лъала, лъалареб жо лъала. Цо лъалев чияс гьекъел. Аби буго, цӀаларав гӀалимчияс гурони Къуръан цӀализе бегьуларин, мажлисалда гьедин бицана, бокьила гьеб гӀатӀидго бицине. ГӀалимчил абураб мурад гӀилмуялъул къадарги гъоб бицун ккунеб жо гуро гъоб. ХӀакъикъаталда гӀалимчил абулев чи вуго Аллагьасукьа хӀинкъарав чи. Иблис гӀалимчилан нилъеца абилищха? Иблисалда гӀалимчилан лъалеб батилеб. Жиб гъоб гӀалимчи гуро гъоб, гъоб буго иблис, шайтӀан буго жо. ГӀалимчил абулев хӀакъикъияв гӀалимчи ккола Аллагьасукьа хӀинкъарав чи. Хъвай цӀали лъачӀунаниги Аллагьасукьа хӀинкъарав чи, а дуниялалдасан ахират лъикӀаб букӀинги лъалев чи, гьев чи вуго гӀалимчи, гьелда рекъон гӀамал гьабулев бугони. Гьанже Къуръан цӀалиялъул мурад буго, гъоб бакӀал цӀаларав чи абураб жоялъул мурад буго, жинца цӀалулеб жо гъалатӀ кколареб къагӀидаялъ цӀалулев. Масала, Къуръаналъул хӀарпалги ратӀа гьарулев, камилго Къуръанги цӀалулев, как холареб къагӀидаялъ, как загӀиплъулареб къагӀидаялъ как балев чи вуго, гьев чи вуго Къуръан цӀализе бегьулев чи. Чанги чи вукӀуна, Къуръаналдасан цо пуланаб аят, масала, Къулгьу, АлхӀам, Ясин, Табарак, ГӀамма лъикӀ лъалев, ва амма нахъеял аятал, суратал лъикӀ лъаларев. Гъов чиясул хабада Къуръан цӀализе тӀамунани, лъалеб лъикӀ цӀалила гъос. Лъалареб щиб гьабулеб? Гьадинаб жо букӀина гъобаса гьабилина. Гьанжеги гъодинаб жо ккела гъосул къирааталъулги. Гъолъул мурад буго Къуръан цӀализе лъалев чи тӀами гъодинаб бакӀалда. Гьанже щиб гьабила гъодинав чи гьечӀонани? Гъодинав чи гьечӀонани, лъикӀ лъалеб жо гӀемер цӀали. Масала, Къулгьу цӀалила хад, 1000 нухалъ, 10000 нухалъ, 100000 нухалъ Къулгьу цӀалила. Лъаб Къулгьу цӀалани, Къуръан цӀаларан жиги букӀуна. Гъодин къадру, къимат бугеб жо букӀуна. Дие исламияб ретӀа-къай бокьула, ретӀинеги бокьунги буго, эбелалъ толаро, щиб дица гьабилеб? Эбелалъ течӀониги ретӀе. ТечӀониги ретӀе. Гьеб амруялъе эбелалъе мутӀигӀлъизе кколаро, малъараб гьабизе кколаро. Гьеб заман буго, эбелалда тӀад шайтӀаналъ бергьенлъи босараб заман. БичӀчӀан гури нужеда. Эбелалъ, нилъеда гьаб бакӀалда бицанаха, алжан хӀарам гьарурал руччабазул цӀар рицинищха? Аллагьас тавба гьабизе, лъикӀаб жо бичӀчӀизе тавфикъ кьеги дур эбелалъе. Ва амма гьеб амруялда гъоркь эбелалда инсуецин мутӀигӀлъизе кколаро яс. КъапӀасакъун седекӀаб момент ккелеб бахъизе кколареб хӀалалъ. Агъади рекӀинабе. Дур хабалъ эбелги гьегуларо, эбел хабалъ мунги гьегуларо. Къиямасеб къоялъ щибаб гӀадамалдасан хӀисаб-суал гьабула, адде-адден. Дудаса Аллагьас хӀисаб-суал гьабизе буго. Эбелалъ течӀила абун тезе гьечӀо. Гьелдаго цадахъ чан эбел йигей, радайса къасисегӀан кӀалдиб поло базегӀан ясалда кӀал чӀвайилан абулеб, гъоз чӀваларо. Руго гьедин ясал. ГьечӀелищ? Руго. Нужеца чӀвайха, эбелалъ абуниги чӀвай. Аллагьас нуж данде гьарила, нужее бокьулеб гьеб ретӀа-къай бокьулев чигун. КӀаз бахъарал шайтӀаби гъодинал шайтӀабигун данделъула. КӀаз ретӀарал ретӀаралгун данделъула. Гъодин къагӀида буго гьаб дуниялалъул. Гьелъинги нужеца гьединаб мекъаб амруялъе нуж мутӀигӀлъуге. Гьелъул магӀна кколаро, эбелги там-там, цинги хванщинаб жо эбелда рикӀкӀун, цинги питнаги гьабун, цинги данде яхъун, эбелалъул мекъ хъарсун лъугьайилан абураб магӀна гуро. Гьаб амруялъе мутӀигӀлъуге. Абе, я эбел, дие бегьуларо гьеб. Дун Аллагьасукьа хӀинкъи, гьеб дин абе. Руго росалги, цинги цо ясалъ, цо ясалъ букӀана гьадинаб суалха. Гъой росасе араб мехалъ, росасха, ай кӀал кквезе толарогун, кӀал кквезе толарогун. Гьанчи гъолда кӀал биччазабизе бажаруларогунха росасда, алъ кӀал кколеб буго. Росас тӀубараб гьеб кинаб букӀана гьезул гьеб бицунеб, дихъа гьеб бицун бахъинаро, хӀатта кӀал биччазе квелги кьечӀого лъолеб гӀаракъи, гӀаракъи гьекъон гурого биччалареб кӀал. Росас. Гьанчи гъой яс хӀайваназдаса, унарищ кету, гӀанкӀу, хӀелеко, гъоб хӀайванал рокьулел хӀайваназул гурхӀарай яс йикӀун, Рамазан мукъилъ гъолда цебе босун, хъазал холел гъос, росасха. Гъолъ кӀал биччанани, жахӀалго телин хъазилиги абун. Гьаб хъазалцин гьабулеб гӀадамаца. Аллагьас цо чи къосинал тӀамураб мехалъ, гъос гьабулареб жо букӀунаро. Я гьарин, ячун жиндирго яс жужахӀалъул печалда жан рехизе кканани эбеллъи ккараб щивали. Я гьей эбел ятиларо гьей гӀадан. Яхъун гьезда бичӀчӀизабизе ккелин. Гьединан угол кквене бегьилищ? Чан къо балел лъалареб? Гъора цоясда хъван бачӀун букӀана суал, цинги мун инсуца абулеб ясалда, кидалъидегӀан мун хьихьун жив вукӀина гьанив, товар надо показать. Гьедин абулеб ясалдаха. Аб цинги гъоб букӀунари гъоб. Астагъфируллагь, гъоб. Цо чияс чу бачун букӀингила базаралда бичӀчӀизеха. Херав чуги букӀун босуларогун, вачӀа-вачӀарав покупатель кӀалди ваккиларищ гъолъул цабзазул? Заманалъ гъоб чу чияс бачӀаран гьадин чӀолаан жиб. Цалин церхьун. О, я, хӀайван гӀадин бичулеб жо букӀун яс. Гъодинаб жо букӀунаро гури гъо. Аллагьасул бихьинчиясулги чӀужугӀаданалъулги гъобаго хъван буцӀцӀаб данде. Там плюс, там так, равен так. Доба хъван тӀубан буго аб. Гьанчи рахъун эбел ккараб щиб, балагь бачӀун эбеллъи. ГӀенеккун гьединаб буго. Гьеб амру, мекъаб амрулъ гӀенеккун. Суалал гӀезегӀан ругани, тӀокӀ кьоге суалал, нилъер заман букӀинаразе жаваб гьабизе. Гьаб гӀадин гьечӀо нилъер. Жодорго вацазул, яцазул хъизабиги данделъун, гьекъолеб жо, музыка и т. д. гьечӀого день рожденияби отмечать гьаризе бегьулищ? ХӀарам жо гьечӀила абу жо. Цо рахъалъ абунани, день рождения вуго чи гьавураб къо гьечӀищха? Гьеб отмечать гьабизе ккани, нилъ кигӀан кӀудияв чи вугев? Я. Гьаб бакӀалда вуго, масала, цо 500 чи тиха гьаб бакӀалда. Гьабихъа щивав чияс день рождения отмечать. Аварагли бичӀчӀилаха нилъеда Аллагьас рахӀматлъун витӀун халкъалъ. Нилъ сабаблъун гӀадамазда ганчӀи багегийин абун гьардолеб къоял унел нилъ, нилъер день рождения отмечать гьабизе ккани, нилъ щал чагӀи цо рахъалъ буцан. Гьанчи эбел-эменги вацал-яцалги данделъун берцинго гӀодор рукӀине бегьиларила абунани, гьебги битӀун букӀинищха? Живго дун гьавураб къойилан абун дица черакӀалде ккани, дун щив чи, малаикищ гьаве дун? Щиб дица гьабун, жидегӀан хъулакаб жо дун гьаве гӀадамасе кӀодабизе ккани. Гьанчи бигьа гьабун, щибаб жо гуреб жо нилъеца гьабураб мехалъ, гъолъул рухъира гӀал цӀикӀкӀуна. Гьанчи МахӀачхъалада халлъун вуго, дун гӀажаиблъун вукӀана, гьаб ахирзаманалъ бакана гъо салют гьоркьвани. Цо мавлид гьабураб къоялъ гьабуларанищ гъов жо, кӀалбиччан къоялъ гьабулаан. Ва гьоркьоса къотӀичӀого, ал цо-цоязул кӀалбиччан гьанжищ бакараб гьелъул, дар гӀанки багъару. Гъо букӀун день рождения гьабулев чи. День рождения гьабураб щай кьвагьулев гъов салют? Гъолъул заманаялъ, масала, нилъеца гьабулебщинаб жо хъацо, аварагзабазул хьвадиялда борцине берцин букӀинарищха? Аварагзабазул, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам рукӀана ясал. Гьабурабищ аварагас ФатӀимат гьавураб къойилги абун день рождения? Цо рахъалъ борцин гьаб жо. Гьанчи, валлагь, мун гьавураб къо бугила абун сайгъат кьезе бегьун букӀине щиб букӀине? Живго гьагъаб жоялъ бегьулилаги абун, цо массовый характер гъоб жоялъ босани, лъикӀаб жо гуро гьеб жо. Гьикъа нужеда, нужеда лъидасан гьеб лъараб? Нужеда гьеб жо день рождения гьабизе кколеб букӀин, бусурбабазда ищ нужеда лъараб, капурзабазда ищ лъараб? Кьеха жаваб. Бусурбабаз лъараб ищ нужеда гьеб? ЛъачӀо нужеда бусурбабаз. Гурищха, гури анани, нилъеца тӀоцебе Къуръан хӀалеб день рождения гьабилаан. Хадуб нилъеца шагьидзабазул день рождения гьарилаан. Гьарилаанха. Гурищха. Гьанчи жибго босун, цинги эбел-инсул сверухъ лъималги ракӀарун, берцинаб хабар бицун, чай гьабихъа, гӀодов чӀеха. Жибго день рождения гьабихъа, день рождения абун цӀар лъугьунеб жо. Гьале щибаб анкьалъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кколеб букӀун итни къоялъ, гурищха? Итни къоялъ кӀал кколеб букӀун аварагас жив гьавураб къо бугилан абун. Ва авараг гьавураб къойилан абун итни къоялъ бабушка. Лъаб къоялъ кватӀунанищи, церанищи? Гурищха, гьедин цо бугонаниги гьабулеб жоялдаса релълъенлъиги букӀун бусурбабазда. Гъоб, гьанчи нилъеца гъоб абунаниха, бегьулин лъикӀаб жо бугила абун абунани. Цо имамги чагӀаз релълъун гьабулеб гъоб день рождения. Иман гьечӀел чагӀаз, чанхъайги диналъул яс, цинги ретӀа-тӀаги камил гьечӀей рукӀунарищха? Гъоб бакӀалда вачӀине цинги вацал-яцал. ЧӀаха вацал-яцал цо бакӀалда гӀодор чӀун, вархиялдаса хабар бицун. Чия-чия гьечӀин чи. Цо гъозул лъугьунеб жоялъухъ балагьизе ккела. Гьел цинги цо дагьаб баян бужараб чагӀазухъ щиб гьаб. Дир ясалда рогьо бала манашка абун. Рогьо гуро гьеб, гьеб жо рогьо гуро. Чан сон бараб мехалъ ясалда тӀад бугеб кӀалъ къазе. Гьаюраса гъубаб къай. Гьаюраса. Гьалбак лъекъаб. Гьатамаса. Гьанчи цо руччаби ругеб бакӀалда кинабниги цо ургьиб буго жо къватӀиб къайзеги данде кколечӀо гьабха. Гьанчи гъоб нухал гьабиха. Гъоб, гьанчи гьаб ахирзаман гьечӀищха? Ахирзаман буго, лъикӀав чи квешав чиясда нечараб. Гьагъадинаб заман буго нилъер гьаб. Гьанчи кӀал чӀвараясалда, кӀал бакъали хъатал абизе кӀоларищ гъолда, бабайгал абизе кӀоларищ гъолда? Нилъер ясалда гъоб жо абули. Дур гусалъухъ балагьила. Манашкайила абун абиха. Теха гьеб жо рогьо щуго гьеб жо. Гурищха? ЙикӀаха дун кӀазги бугеб манашка йикӀаха. Нуж кӀаз бахъараб. Гьеб жо рогьо гуро. Цогиги абун телин, диналъул яцал. Нуж лъугьанани, нужеда сверухъ вугевщинав чи рази гьавизейилан абун, рагӀи тӀад абулареб къагӀидалъ гӀумру гьабизейилан абун, бажаруларо нуж. Гьав КъахӀиса ХӀасан МухӀаммадил абун вукӀун вуго гьадин кьурав чи хавали, гъос абулеб букӀун буго, бакъги толарин тӀогьилеб бугилан. Бакъги толарин тӀогьилеб бугилан. Гьанчи кинавниги чи рази гьавизе кколани бажаруларо. О, Лукъманул ХӀаким ун вугила, жиндирго васгун ХӀамидайги рекӀун базаралда. Васасе дарс кьезе бокьун букӀун батилаха Лукъманул ХӀакимил. Гьанчи ав васги вахинавун ХӀамид, хӀамаги ккун, ав Лукъман цевес цеве анила. ГӀадамазда тавхидачиясул нечечӀелъи балари. Ва гуро, гьаб лъимадул нечечӀелъи балагье, херав чиги вилълъанхъизе тӀамун, ав вахун вугин тӀад. Гъоб абулеб рагӀараса вас кквезеги тӀамун, живго вахана ХӀамид. Хадуги абуна, ва, баянха, гьав яхӀичӀолъи бала херав чиясулха, лъимерги кквезабун, ав вахун. Гьеб мехалъ кӀиялго рахана тӀаде. Гьеб мехалъ абуна, ва, баянха, гьаб ХӀамида гурхӀ бечӀичӀолъи бала. Гьанже кӀиялго рещтӀанин ал. КӀиялго рещтӀан, гьал гӀантлъи гӀаги балагьин, гӀадада ХӀамаги кӀиялго лъелгойин. Бажаруларо халкъ рази гьавун. Маласуни мина балагули, бугинаб хъвали гъусул мина. ГӀадамал цанихъ буснебе, дурухъ буснебе. Лъугьунар нилъехъа гъол. ГӀадамал зарахъ гӀенеккуги. ГӀенеккуги. Манашкай абискан гъода щибизе кӀалъалъиги. РагӀулар хӀал, церецаги русуна. ЧӀужу рази гьечӀони тӀаде кӀиабилей чӀужу ячине бегьулищ росас? ЧӀужуялъул разилъи гьаб цо рахъалъаха. Дунияласан гьаб тӀехьал дица жакъа бицунеб жо къокъго бицун танаха абха. Гъоба хъван буго, дунияласа зинаялъул агьлу тӀагӀиналъе цо гӀаламат бугила, гъол руччаби гӀадада ругелха, хадуб балагьизе чи гьечӀел, язихъал руччабиха, гъол рачине. ЧӀужуялъул разилъи шартӀ гьечӀо, росас кӀиабилей, лъабабилей, ункъабилей чӀужу ячиналда. Гъоб лъабабилей, ункъабилей абиги букӀунаро гъодинаб цо чиясда ккезе ккелаха, лъабабилей, ункъабилей этаж гӀадин гъоб цо тӀад ругин. Гъол цадахъ руго гъол. Лъабабилей цӀар гъодин абиялъ гӀолонха, заманаялъул кӀиабилей ячарай, лъабабилей ячарай рукӀиналъ гӀолон, гъол киналго первый руго гъол, хӀакъикъаталда. Цинги гъоб тӀоцесезда ккезе бегьула, жинца малъараб кӀиабилей гӀенеккизе ккелин, кӀиабилей ккезе бегьула, жинца малъараб лъабабилей гӀенеккизе ккелин абун гъодин. Гьанчи тӀоцесей чӀужу ячунаго бугеб шартӀ буго кӀиабилей ячунавги, лъабабилей ячунавги, ункъабилей ячунавги, шартӀ буго щибаб жоялъул. Как базе ккани шартӀ буго, гьечӀищха? Суннатаб базе кканиги буго шартӀ. ШартӀ щиб? Росасда бажари, росул бажари букӀин хьихьизе, и так далее, и так далее. Бажари бугони ячине бегьула, чӀужуялъул изну гьечӀонаниги. Гьанчи, руччаби, гьеб бакӀалда тӀаде абун телин. Щий чӀужугӀадан йигонаниги, Аллагьас хӀалал гьабураб жоялда данде яхъун, нуж Аллагьасда данде рахъараб чи ккола гьеб. Аллагьас гьеб жоялъул баричӀвай бихьизабизеги бегьула нуж. Нуж данде рахъуге, хӀакъаб ишалъ гӀоло, хӀакъаб ишалъ данде, данде рагъаргун нуж. Цинги. Щибха гьанчи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги аварагасул рукӀан руччаби, нужее зарал бугищ гьелъул? Исламалъе зарал бугищ гьелъул? БукӀунаро. Нилъго Аллагьасул талихӀги кьун, нилъго ккараб мехалъ цо захӀмалъиялде, гъоб мехалъ нилъеда гъоб бичӀчӀула. Аллагьас хъвеги нилъеда. Исламияб гӀилму малъулев мугӀалим нухда данде чӀвани, цӀалдохъаналъ гьесие салам кьезе бегьулищ? ЦӀалдохъаналъ. ЦӀалдохъаналъ асие гурищха? Цоясул цо чияс бегьулеб бакӀула. Цалар, цалар. Эхи ишараги салам кьун. Жиндир нухда, салам кьолей йикӀинчӀого, жиндир нухда. О, мугӀалимас масала, дида лъалеб жо буго, мугӀалимас гӀаммаб халкъалъеха, гӀаммал чи ругеб бакӀалда рукӀунаха, руччаби бихьинал, якӀун гӀемер руччаби, гӀаммаб къайда салам кьезе бегьула. Хасав чияс цо салам кьолев вуго, ва цо особый отношение бугин гьазул давлат гӀадамал. О, хасав гъодинаб жо лъикӀаб букӀунаро. Гьанчи гьаб бегьулищ бегьуларищ дидаги лъаларо. Гури. Цониги чи живго лъалеб жо буго тӀадаб гьечӀолъи. Ассаламу гӀалайкум лигамун, яс мугӀалимас аскӀин тӀадаб жо буго. Цониги чи мунагьалде гӀунтӀизавун гьесда бадибе абунани, дуца гьадинаб жо гьабулин, кколин, дида ракӀалдаян, гьев чиясул щиб хӀукму букӀунеб? Гьеб лъалареб жо, лъалареб жоялдалъун мун гьадинав чи ватулин аби, гьеб жо буго чи хӀакъир гьаве, гьесдасан бугьтан лъе я гъибат лъе, цониги жо буго, вуцӀцӀун чӀадичӀо. Кколеб бугониги, цинги хӀатта нагагь нилъеда беразда бихьараб жо букӀунарищха? Беразда бихьараб жо. Цо жо буго, масала, я кӀиго нугӀ, я лъабго нугӀ. Масала, зинаялъе ункъо нугӀ къварагӀуна нилъер лъал, гурищха? Ункъо нугӀ къварагӀуна зина гьабуралъун чи чӀезе кканани. Ункъо нугӀ гьечӀого лъабго чиясда гьеб зина бихьарани, гьезул цин ихтияр букӀунаро гьелъул кӀалъай гьабизе. Гъоз абизе ккола жолда бихьичӀин щибниги жо. Ай абицин кколареб, руцӀцӀун чӀезе ккола бихьичӀи гӀадин. Щай? Бихьанилан абунани чӀезаризе нугӀзал гьечӀелъул. Нагагь гьезие къватӀибе бахъани, исламияб хӀукумат нилъер абулеб букӀарани, гъозда хӀакъ кьабулаан, ункъо къотӀи кьабулаан гъозда рогьолъе. Бихьарангицин абизе бегьуларо нугӀзал гӀун гьечӀони. Как балаго хӀатӀида холеб жо гъоркьа рагьараб букӀине бегьулищ? ХӀатӀал раккулареб жо бугони кинаб бугониги бегьула. КӀудияб турпагӀда жо букӀаха гъобасан букӀараб. Цинги об тӀадаб жо букӀин, хӀатта тӀаса гордиял тӀаса цоги юбкаги хун букӀунарищха цо, хӀатта гъоркье ккезабун, хӀатӀал раккулареб жо букӀин шартӀ буго. Багьараб букӀа, багьичӀеб букӀа батӀалъи. Я. Уй. Гьале цоги гъоцӀалев. Как балаго хӀатӀида холеб жо гъоркьа рагьараб букӀине бегьулищ, гъоркьа рагьараб? Главный буго, хӀатӀал раккун гуртӀи буго. Гьалъул мурад батани, масала, гъоркьа данде букъараб, мешок гӀадин букъарабищ букӀине кколеб, багьарабищ букӀине, гъодина мурад батаниха, букъараб букӀин шартӀ гьечӀо. Жибго хӀатӀал рахчараб жо букӀин ккола. Цинги. Гъодинго, руччаби тохлъулеб жо гьаб заманалда жани, гьадин, къартӀа босун кӀазги бухьун букӀуна, гьаб бакӀ букӀуна баккун, керен букӀуна баккун. КӀудиял руччабазулги букӀуна гьаб унти гъоб риидал цо шал рехуларищха тӀаде? Гъоб рехараб мехалъ гьаниса габур баккулеб букӀуна унти. Хадуб ният гьабулеб мехалъ цо горде гӀатӀида руччабазул гьадин ният гьабизе кколел рохиларищ? Гъозни гьадин рохиларо, хъусдал рохила. Гьаб гъеж гьадин анани, гьале, как хван руччабазул. Гьаб, гьелцинги гьанчи руго, хӀатта гьаниб цо кищда, цо гьадин кӀичӀада жоги базабун цо гьадин ккол нахъинчӀого рукӀине хасал жалцин руго. ТӀаваф гьабун хӀежалги къварагӀун гъодина жалха. Гъодина жалзул миллат гьабизе лъикӀаб. Жидеда встречаться гьаричӀого кӀоларо абун, жеги рукъалде инчӀей ясги васги данделъизе бегьулищ, эбел-инсуда лъачӀого, дозда магьари лъуна абун, Хасавюрталде бегьулин дибирас абун. Гьанже балай гьадинаб жо буго. Гьаб жо дица лъур магьари гурияс. Гъоркьисала иш букӀараб кьецаеш идаралда хӀукму гьабун букӀуна, гъодинал чагӀазе гьукъизе, гъодинал чагӀазул, цинги гъодинал чагӀазе магьари лъезе гьукъизе, гъол лъурал чагӀазе тамихӀги гьабизе гъодинаб хӀукму гьабун букӀана идаралда, гъодинал хъамурал тарал чи рукӀунарищ гъодинал жал. Гьалцинги, гьанчи гьаб магьариялъул суал босизе кканани, гъов щивав чиясул цӀакъ мухӀкан гьабун гьикъун гурони нилъеца бегьи-бегьи кинха абилеб. Жив гьадинаб жо гьабизе бегьуларо. Гьадинаб жо гьабизе бегьуларо. Магьари лъелелде я гъари встречаться гьари щиб букӀине гьаб. Киналда цо бакӀалда цо жоги бихьун, киналда бихьараб жо гьабурели абун чи тейна бейли. КъварагӀуниги иш хъизан гьабизе, ичӀадин йигун гьареха. Кьоларев чи щив вугев, кьечӀони кьолев вукӀа тарих. Бегьуларо гьедин чи данде ине, встречаться гьаризе, нилъеца цо цебе бицана, кӀалъазе, байсабаде рагӀи абизе бегьуларо чияс. Гъозда гьоркьов вукӀин ккола чи, масала, дир рахъалъан вугони ине ккола цо чи, я чӀужугӀадан, цинги хьвадун, гъоб кӀиязулго, например, рукъалъул хӀасил цо-цо щвезеги гьабун, данде гьабураб, гъодинав чи рукӀин ккола. Жалго бахӀарал, цо-цо балагьизе бегьула гъол, рихьизе ккола, лъазе ккола цо-цозда. Жибго кӀалъа басанцинги кӀалди раккун цо-цозул русалги лъечӀищали гъодян-гъодян гъварилъун ине бегьуларо. Гьеб жо бегьуларо. Гъозул лъикӀаб хӀасил кколаро. Гъо бикӀинчиясдаги лъазе ккола. А вукӀичӀани гъова, гъой цогияб инарищ гъой? Встречаться гьабулей гӀадан гъой ясигун миха, абун гуреги, цогияб ина гури. Гъодинцинги хасго чи мекъ рехулеб жо буго абура ясгун встречаться гьавил абулеб буго гьанча. Абура ясгун къакъ бегьулин жица абуна гурищила. Ва хвана гъов чи, оса лъалар гури чакъал чи чӀов хутӀилани. Я чи хвана. Гъой яс хвана цинги, чи ячун встречаться гьавила ясгун. Гурищха? Гъовги хвана, гъовги хвана, гӀумру встречаться гьавилищ хайки. Ва хадамасан росинико. ТӀажу ретӀулеб бугони, горде кигӀан халалъи беццараб бугеб? ТӀажу бихьуларегӀан. Ахтаби щведан букӀин ккола горде. Я тӀажу букӀине ккола гӀебаб горде гӀадаб. Гурищха, накабаз гъоркьара горде букӀин ккола. Цинги черхалъул сурат, силуэт лъаларехъал букӀин ккола. Черхалъул. Гьеб жо руччабазе гуреб, бихьиназегицин суннатаб жо буго гьеб жо. Нужеда рихьулеб, дибирзабаца халатал ретӀулеб гъодинха. Халатал дурда ретӀулха цо дагьаб. Гьаб бакӀ къара жо гуреб, чанги чияс даже как балаго, жаниб тӀамураб горде къватӀиб бахъула бихьиназ. Бахъуларищ как балеб мехалъ? ГьагъадигӀанцин бихьиназин къваригӀунеб жо буго гьаб, руччабазе. Кинаб нуж жан, диналъул вацал, пайда буго нилъее? Нилъ руго, гъол, нилъеда данде хӀал, нилъер тушбабазул, нилъ рихарал чагӀазул, Жо уйлаги ккун данде лъабулев чи. Масала, цо чиясе бокьун буго нужер рукъ биххизеха, масала. Гурищха? Масала, цо чӀужугӀаданлъи захӀмалъун буго рос-лъади гьуинлъиялда рукӀин. Гьас щиб абизе кколеб? Гьай, инаха гъое, ракӀ буго, гъоб цӀунха чорохъиялъулги, хъублъиялъулги, гьазул бугеб талихӀ хӀехьон гуртӀиялъулги, гьанчи алда кӀолечӀо гъозул хӀехьезе кӀолечӀо хӀасад буго алъулха. Гъоб хӀасад рагӀула квешаб жоха гъов, цо чияс малаик витӀанила Аллагьас цо чиясдеха, дуца гьин гьабин бокьараб жо Аллагьасдаха. Аллагьас дуе кьелин, жуго дур мадугьаласе кӀиго нухалъ цӀикӀкӀун кьелин абунха. Гъодин витӀанила. Жиндир цо бер бахъейилан абунила. Мадугьаласе кӀиго бахъизе. ГъодигӀан квешаб жо буго гъоб хӀасад. Гъой гӀаданалда цинги кӀолари гъоб ал рос-лъади берцинго гьуинго ругеб мехалъ. Гьанчи ячӀине аскӀой, я гъариб. Цинги дуда барахщуниги куцха. О, дуда бугеб захӀмалъи щиб? Я кино гурин дуй, я театр гурин дуй, я танцплощадка гурин, гъоба Диснейленд бугин цо чордоли бассейн, чордолин гъора, бичиницин, пунхъули, гӀужукъаницин, гьороли айцин рокъой. Ай, вачӀни рос рокъой, я дуца жи дой ячун ячӀин, я ани ячун ячӀин, балай гъой ани уни. Гьанчи цинги гьечӀеб вакъатла багъарле проблема. Гьанчи тӀубан биххун, ванши малги ман гъор къватӀи лъуран махалъ, гъо махалъ гъояс ячӀин, гъой гӀадин ячӀунарел аскӀор. КигӀан лъикӀ дуй рекӀун нахъе. Гьагъадинал руго руччаби, исламиял гурел руччаби. Гъозда божун рукӀине бегьуларо нилъ. Нилъеца цӀуне, нилъее гӀолон аварагас рухӀ кьун буха. РухӀ кьун буго хвалда цебего уммати, уммати илан абун буго аварагас. Нилъее гӀолонха. Нилъер эбел-эмен нилъеда гьедин бухӀуларо авараг гӀадин. Нилъее лъикӀаб букӀарани аварагас ккабилан, мода дир ясал, мода ил абилан гъосги. Абун гьечӀоха гъосха. Гурищха? Абун гьечӀеб мал гьабихъе гьеб жо. Щиб лъи, щив чи сурарав, лъие балагь бачӀараб гьеб кӀазги гьеб чед бахчи сабаблъиялда. Бугищинаб унтиго буго гьеб мода сабаб. Нилъеда кколеб батила гъолха, нилъер руччабазда кколеб батила, кутакалда нилъ берцин бихьизе бокьун гьабулеб жо буго. Щибаб жоялда жаниб загьруман буго. Щибаб жоялда жаниб. Кина? Нилъер жвачкаби кьун нилъее къватӀиса хӀукуматал чияс. Загьру бугищ гьеб жо? Буго. Пепси-кола бачӀун буго, нилъер рокъоб бугеб ккураб болъинги гьекъечӀого пепси-кола гьекъола. Загьру бугищ гьеб жо? Буго. КъватӀиса бачӀанщинаб жо буго загьру. Нилъер Дагъистан ватлъи. ХӀатта абуна, о, ХасмухӀамад бичӀчӀунев вукӀана, гьал каблукал халкъал гьечӀищха, гьал китал. ГӀададин хъвадула руччаби. ГӀададин халкъал. Гьагъаб жоялъ лъимер гьаби захӀмалъун чӀужугӀаданалъе. Ахиркъадги гьабураб лъимерги гӀунгутӀи бугелъул. ГьечӀищ гьеб жо врачалги ралъе гури гьаниб, гьикъиха гьезда. Щибаб жоялда жаниб буго. Гьанчи хъалабе, гьанчи гъолдаго тӀаде. Нужеда биххулеб буго, киб бихьаниги чехь баккулеб мода буго. Хасал рекӀулеб буго рекӀел мугъ баккулеб, гӀодокъулани мугъ баккун, тӀадехъан чехь баккун. Гьаб лъимер жаниб букӀунеб рукъ цӀорозабун, гъоб ургьибго лъимер туризабулеб. Киналниги руччабиха, гьанчи бичӀчӀи щиб хабар гъолъул жо. Гьанчи дир гӀагарачун руччабазул унтиялъулха тохтурзаби. Гъоз абулеб буго, рацӀцӀун руччаби хваларел ругила, тӀончӀо кӀудали табизе. Унтабаз цӀун, цӀорояз цӀун, тӀажуги квасул шантадаги рецӀизе чӀухӀунха ал. Гьагъаб балагь нилъего щибиз нилъеца гьабулеб? Аварагас малъараги гьабун, нилъги нилъер лъималги берцинго цӀунзе кколев чи. ГьадагӀанси малъан лъимер. Косичкаби гьарилеб, кӀатӀарицин чӀаларе тӀаде, хасало гъеле гъов къватӀиб. ГӀанталъун гъов хутӀунелъул гӀайиб. Гъодин нилъеца нилъго гӀадахъузе ругес. Нилъер зарал гьабурав чиясе, нилъее зарал гьабурав чиясе нилъеца Аллагьас, Аллагь, нилъеца гьабеян абизе бегьулищ? Бегьула, бегьула. Нуцабе жегиги мухӀкан букӀуна Аллагьас хӀакъаб нухде тӀовитӀаги. ЛъикӀаб масала. Киданиги нилъеца квешаб жоха чиясе гьарулеб бугонани, гурищха, нагагь нилъер гьари гъосул квешлъиялъа цӀикӀкӀанани, къиямасеб къоялъ гъос нилъеца тӀалаб гьабизе жаваб. Масала, цо чияс вачӀун чӀвана нилъер вац, яц, ялъуни бухӀана мина. Гьанже нилъги, я Аллагь, дур кверал ракъ къваги, дур хӀатӀал ракъ къваги, гьаб наслаби тӀагӀаги, туда-сюда, цо къвалъ гьаран, кӀиго къвалъ гьаран, лъаб къвалъ гьаран. Гьарун, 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 гъос нилъее гьабураб заралалда нилъер гьари бащалъана, гурищха? Гьанже ахир къиямасеб къоялъ гъосда аскӀоб буго нилъеца абуна, дуца дир бухӀанин. А дуца гьабулеб гьаранилан буго. Дур тӀубанин иш. Гъосие босизе буго. Ва амма нилъер гьари цӀикӀкӀанани, гъов вачӀун нилъер рукъги бухӀа гъос, жеги гъовги вачӀун нилъер лъикӀащин гӀамалго кириги ина гъос. Щиб жо гьарилев гъосе гӀадин? Гурищха? Аллагьасе тӀамун те. Аллагь берцин бикара дуца дугьай. Квешлъи гьабурасе Аллагьасул жаваб кье. Ва амма цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абун бугоха, капурзабаз гамачӀги речӀун, бире чвахтелаги гьумергун авараг вугеб заманаялъ, УхӀуд гъазаваталда, Бусурбабаца гьарун буго гъосда капурзабазе квеша дугӀа гьабейилан. Аварагас абун буго: «Я Аллагь, дуца гьеб халкъ тӀобитӀе хӀакъаб нухда, гьезда лъалей гьечӀин». Аварагас гьабураб хъали нилъецаги. Нилъеда рагьун вугев чи, нилъецаги: «Я Аллагь, хӀакъаб нухда тӀобитӀе гьев чи». Гурищ? Дие бокьилаан дуца бицине тагьажудалъул какил, дица гьеб байзе байбихьаравго, дир чорхол унти ана, гьелдаса балъго йохун, Аллагьасе рецц гьабун йиго дун. ГӀемер щиб дица бицинеб? Гъов цо мазгьабалъул имам гьанже, цӀаразе цо дагьаб тохаб буго дун, цӀарал ракӀалда чӀоларелда, ва дица цӀар гьечӀого бицине жо, щакаб жоха. Дов цо мазгьабалъул имам хвараб мехалъ, гъов макьилъ вихьараб мехалъ, гъосда щиб ккарабил гьикъараб мехалъ гъос абунила, кинабниги хъвараб тӀахьал рукӀунарищха, мазгьабалъул имам, гьал гӀибаратал, вагӀзанал кинабго гӀородахъ анин, къаси рахъун бараб кӀиго ракагӀаталъул гурого пайда жиндаги батичӀин. Гьагъадин абун буго. Гьагъадин гӀалимчиха. Гьагъабгощинаб умматалъего жиндир баракатги, гӀилмуги нахъ тарав чияс абун буго, кинабниги гӀородахъ анинха. Лъиданиги вихьичӀого вахъун тӀадего гӀицӀго Аллагьасе бараб кӀиго ракагӀат гьагъалъ гурчӀаниха жинда. Щай? Щайгурелъул щиван нилъеца гьабураб гӀамал, нилъеца гӀадамас нилъеда абилищ: «О, амма дуги цӀакъ чин гьас вагӀза гьабунин, гьав как балин гьас къаси-къаси вахъун». Бицана цо жо, гӀадамас бицараб жо уже я рецц-бакъ уже гъолда мочӀазе буго. Гьанже лъиданиги лъалечӀо дур цо гӀамал, Аллагьасде дудаги гурого, Аллагьасде дудаги гьоркьоб буго цо гӀамал. Гьеб гӀамал букӀина гьанже цӀадираб росулъ. Гъолъила чӀахӀиял вализабаца гьеб тагьажудалъул какал раланила 40-гӀанасеб соналъ чӀужуялда лъазтечӀого вахъун. ЧӀужуцин нугӀлъун йикӀинчӀого. Гьагъадин балагьана. Гъолъцин гъо садик баракаталъул кӀудияб кири букӀун бетӀер. Нижеги дугӀа гьабе рахъа. Дица цо чиясе кьезе налъи бугонани, гъосдаги лъалареб, дица гьеб мажгиталде яги мадрасалде буссинабизе бегьулищ? Чияр мадрасалде кьезе бегьулищ гьанже? Досул кьезе ккеларищ бусул гӀараб? Гьев чиясухъе гьеб кьезе дида ничахъ кколаро. Гьедин жо букӀунаро. Бахъ, цогиясан кьеха, ккезе буго цо жо, чияруна кьезе бегьуларо моцӀ гьаниб. Досухъ жиндихъ кьезе ккеларищ жиндирго жо. Гьаб дур жо бугин, гьаб дур налъи буссинабулеб бугин, чияс кьечӀого кье гъосухъе. Цин Аллагьасда цебе бугеб налъи муд кьезейищ лъикӀаб бугеб, ялъуни чидае бугеб налъи кьунищ лъикӀаб бугеб, кӀиябго цадахъ кьезе рес гьечӀони? Чиясе кьезе бугеб налъи дов чи тӀасалъугьун гурого тӀасалъугьунаро. Гъоб буго хӀакъалда хурхараб. Гурищха? Гьанже Аллагьасе кьолеб налъиги батӀи-батӀияб букӀунарищха нилъер? ГӀузруялдалъун, масала, как букӀунарищха как? ГӀузруялдалъун хутӀараб как, какалдасан гӀузру гьечӀого хутӀараб как цебе бецӀулеб къагӀида буго. Гъолъухъги балагьизе ккелаха, жуго гӀадамас хӀакълъи кколеб бачӀо. Как бухьунаго, кверал кин кквезе кколел, цо-цояца рагӀалъур кколел руго. Гьаб нилъер кабала хучӀал рикьулеб бакӀичӀищха? Гъоба бакӀ гьаба кколеб хӀалги гьабун, гьале гьаб рищи, гьаб гъвежалъги ккун, кӀияв килищги гъежалъе биччан, гьале гьабги йихьеле ккве. Гьале гьаб кӀихӀи бикьулеб солнечное сплетение абураб букӀун гури. Гъоба гьале гьаб бакӀ йихьун, хъат йихьун. Гъоба бакӀал тӀад лъела гьаб. Гьадин ккун, гьадин ккун, гъоло дина жал гьаричӀого, бакӀ кколеб. Дир вас вуго устарасухъе арав, гьес чӀумаца цӀалулеб жо гурони гьабуларо, гьедин бегьилищ? Гьес чӀумаца цӀалулеб жо гурони гьабула. Гьанже тӀадкъараб жо, щиб жо тӀадкъан бугониги, тӀадкъараб жо гьабизе ккелаха. Гьанже гьесда тӀад гьеб гуро къан бачӀунеб бегьиларищха? Къараб жо бугонани, гьабичӀого тараб жо бугонани, гьеб гьабизе ккелаха. Дида рагӀана гӀалимзабаз абулеб, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам садакъа босулароанин сайгъатлъун кьуни гурони. Цинги абулеб, нуж рукӀунгейинха садакъа босулеллъун, нужеца сайгъат нахъе чӀвагейин. Гьаб баян гьабе бокьилаанха, баркала. Гьанчи гьаб буго цо аварагасул наслабазда хасаб гӀадинаб жоха. Аварагасул наслабазда хасаб жо, масала, садакъайилан абулеб жоялъ нилъер нахъе боцӀи чуриласан цӀунулин абуларищ? Нахъе боцӀи балагьасан, балагь ккеясан. Ай, гъоб нилъер нахъе магӀишатги чурун хутӀараб гъиз гӀадаб жойилан абулеб буго гъолдаха. Гъолъцинги гъоб аварагасул наслабазе гъодинаб жо бегьуларила, мискин-факъирзабазе, гъолда ккарал чиязе бегьилъун гъоб. Гъолъцинги устарзабазеги кьолеб мехалъха, цинги гъоб лъикӀаб букӀуна садакъайилан абичӀого, сайгъат, назрулилан абураб жо хирияб бугилан хъван буго хуласатул адабалдаги. Нилъецаги гьедин гьабизе ккелаха. Гъол цересел умматаздаго, ав нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам рещтӀинелдего, Инжилалда, Тавраталда абун букӀун буго, гъов аварагасул хӀакъикъияв авараг вукӀиналъул гӀаламаталсан бугин, цинги гъос садакъа босуларин сайгъат гурогойилан. Гъо Салманул Фариси, радияллагьу гӀангьу, гъолъул хӀакъалъулъ рагӀизеги рагӀун, Мадиналда вугеб заманаялъ гъосда рагӀиларищ авараг вачӀун вугин Мадиналдейилан. Гьав цинги гъосие босиги босун, аварагасул къо чамасдакги босун арамалъ аварагас абун гьаб щиб жо гьасабун садакъайин. Аварагас къабул гьабун буго садакъагиха, жинца кӀалдилъун гьечӀо, гьоркьобелъун асхӀабзабазда кваназарун буго. Хадусал вачӀун вуго садакъайилиги абун, гъобго чамасдакги босун сайгъатилиги абун. Аварагги асхӀабзабигун цадахъ аварагасе кванан буго. Хадуб абун гьанже цо жо хутӀанихъайин абун, гъоб мугьру бихьизеги бокьана гъосул. Хадуб мугьруги бухьун, гьаб кӀалда шагьадат босун буго гьев чиясха. Цинги Салманул Фарисияс. Цоги бокьила нужеца гӀатӀидго гьабун бицине, сапаралда унаго как къокъ гьабиялъул яги тӀаде босиялъул данде гьариялъул масала, МахӀачхъалалда унаго гьаб къо гьитӀинаб гӀужалъ гьезие ниятги кин гьабилеб? Например, ниятила абун, цо-цо гӀадамазда ккола, цо пуланаб сапаралда вахъулев вугони ният букӀине кколин абураб жо. Хасаб дица ният гьабуна, дир ималасан МахӀачхъалда вахъинейилан абураб ният гьаризе кколаро. Гъосда лъазе ккола, цинги дир ималасан МахӀачхъалалде 90 километралъа цӀикӀкӀараб манзил букӀин лъазе ккола гъосда. Нужеда лъалеб гьечӀони МахӀачхъалда кигӀан манзил бугебали, нужеда лъалеб гьечӀо 10 километралъ гъо бугеб, 20 километралъ гъо бугеб лъалеб гьечӀонани, гьеб бакӀалда нужер сапарилан абун как къокъ гьабун гьаризе бегьуларо. Яги цо чи вуго, билар гӀака балагьулев чиха. Гури, гъов ине бегьула гъове Дербенталде щвезегӀан гӀакада хадуб. Жиб киб гӀака батани гъов тӀад вуссинарищха? Гъосда лъалеб гьечӀолъул определённый бакӀ гьечӀо гъосул унеб. Гъодинав чиясулги сапар бегьуларо. Сапар букӀуна, рокъоса къватӀи вахъунаго, кив ине вугев чиясда лъалеб буго, гъоб бакӀалда цинги 100 километралда гӀунтӀараб манзилги букӀин лъарав чи, гьев чиясул ният гьабунаниги гьабичӀониги сапар бегьула. Гьанже сапар сабаблъун гьесие гьаб бачӀунеб бигьалъийилан абунани, ункъо ракагӀаталъул какал къокъ гьаризе бегьула кӀиго ракагӀаталда. Ункъо ракагӀаталъул как нилъер щуяб какида жаниб лъабго буго, гьечӀищха? Къалъул, бакъанил, боголил. Гьагъал боголил къокъ гьарун кӀи-кӀи ракагӀат базе бегьула. Гъос ният гьабуларо, дица ният гьабуна кӀиго ракагӀаталъ боголил как базейилан абун. Гъос абула, дица ният гьабуна фаризаяб ункъо ракагӀаталъ боголил как базе къокъ гьабунилан абун. Гьагъадин абун. Гьа, гьелда цадахъ гъосие ихтияр буго какал данде росизеги. Масала, кин? Къалъул бакъанилдаги гӀаксалдаги, маркӀачӀул боголилдаги гӀаксалдаги. Рогьалил как сундениги тӀаде босула. БичӀчӀарабе, гьанже нуж рахъунел руго дилималасан къалъул мехги щун. Нужеца къалъул мех как я къокъ гьабизе, я данде гьабизе бегьуларо. Нужеца гъоб дандеги босизе кканани, какил мех щвелелде росдал я шагьаралъул гӀурхъи тезе ккола. Гьанже гьаб дилималъул гӀурхъиги бахун нуж ана гъорехун, гьанже ахӀана как гурищ къалъул. Нужеца къалъул как босизе бегьула бакъанилде, цинги хасуталда, цинги бакъанилда цадахъ базе. Яхъани МахӀачхъалде бокьараб бакӀалда бакъанилде. Яхъани гьеб росоги бахун, къалъул мех щвараса, рещтӀун машиналсагун, къалъулде бакъаниги босун тӀегъу базеги бегьула. Лъабго ракагӀаталъул как къокъ гьабиларо, 1,5 ракагӀатищ гьабиларо. Къокъ гьабуларо. Бала цинги ункъо ракагӀаталъул какал къокъ гьарила. Гьанже тӀаде босулеб какалъул цоги жо буго. Къалъул мех щвараса, нужеца къасд гьабизе ккола, бакъаниде босулеб бугони, бакъаниде босейилан. Яхъани нужер передумать гьаруниха, гӀаксалдаги босун базеги бегьула, гьебги лъан букӀа. Цебесеб къалъулелде, масала, бакъани босулеб бугони, яхъани маркӀачӀулелде боголил босулеб бугонани, цебесеб какилъ ният гьабизе ккола нужеца, гъобцаб хадусеб тӀаде босизе. Масала, дица босулеб буго къалъул какалде бакъани тӀаде. Гурищха? Къокъ гьабизе хӀукму буго дир. Дица кин гьабилеб ният? Дица ният гьабуна, фаризаяб, ункъо ракагӀатаб, къалъул как базе, къокъги гьабун, бакъанила тӀадеги босун, тӀадегӀан Аллагьас Аллагь. Гьедин гьабин. БичӀчӀанго. Гьанчи гъолъул хъвараб тӀахьалги рукӀуна хабар, намаз священный долг мусульманин абун гӀурусалъ хъвараб тӀехь буго, гъобаги баянги буго. Цинги устарасе тӀарикъаталъул гурони суалал кьогеян абуниги, цо-цо руччабаз кӀудиясе бичинчӀеб жо толаро. Гьеб жо гурищха бетӀерал хъахӀлъун бугеб. Эзда кигӀан абунаниги. Гьанчи гьелъул хӀакъалъулъ щиб абулеб дица нужеда, руччаби? Гъоб мискиналгоха, мискиналго хӀакъикъаталда рухӀаниял устарасул лъимал ккола. БачӀунеб буго цо лъимер устарасухъе, босун гьиргуха, гьаб картошка дун мешок, гьаб жо дур габуралда лъун гуро чӀилалде лъунеб буго. Нужеца щиб гьабилеб? КъахӀан дур мешок дун къватӀихъанзел абихъидарищ? Нужеда щивасдаги, нилъедаги батӀалъи гьечӀо, устар цӀунизе киназего тӀадаб буго. Гьагъал суал рохун чи вугеб мехалъ, руцӀцӀухӀунги чӀун адаб гьавулел ругебчӀого, йо, гьеб нахъа гьаниб бегьулараз яхъа лейла амма яхъизе бегьула, цо кьвара гӀадан, кӀуди гӀадан гӀадан йигони, цо возраст бугеб гӀадан йикӀунарищ, гъой данде яхъунаре гӀадан. Цинги хутӀарал хадусел руччаби тӀадеран къватӀияхъинезе бегьула гӀадамал. Чанги чӀужугӀадан йикӀуна, устар вокьун гурого, устарасда гьадигӀан гьабиги бухӀулареб, бихьиналги батӀалъи гьечӀо, руччабиги батӀалъи гьечӀо, махӀниги гьабиги бухӀулареб, жиндирго мурад тӀубараса, устарасда тӀаде щиб жо балагь бачӀаниги ургъелги гьечӀел, гъодинаб чи чанги хьван вуго. Гъолъ нилъер тӀадаб буго гъодинаб суал борхарав чи чӀезабизе. Нилъеда рихьула, щивав чиясеха, ну, цо рахъалъайилан абунани, ну, щивав чиясул ургъелха, гъосда гурого, нилъер захӀмалъилищха, гьеб жо бицунеб жо буго. Жибго цо чияс баччулеб бугилан, амма жо тӀад баччиги гьеб жо гуро. Нилъер киназего нахъвуцӀизе бокьун бугурего. Гурищ? ГьечӀеб мехалъ щиб гьабизе кколеб бугеб? Нужеда бихьулеб бугури гьанже кигӀан чи шурагьине ине кколеб буго, гьечӀищха? РагӀун хӀукуматин нужеда шурагьине кколеб буго. Щай гъоб шурагьине кколеб? Муридзабазда жиндирго заманалъ устар цӀунине лъачӀого, кӀолеб къабул гьаризе. Жиндир заманалъ устараса заман хвезабун букӀинчӀанани, захӀмалъи устараса ракӀалъ гьабун букӀинчӀанани, Аллагьас гьасамал цӀунилан гури нилъер. Гъодин букӀунаго, жиндир заман жо цӀунизе ккола. Гъорсинги гъоб жо цӀуниги киназдаго тӀадаб букӀуна. Бегьуларо диналъуса суал кьезе. Аллагь суал кьезе гьакъалде поло базегӀан бицин жо нужее. Бажарулебха. Кин бицанги бицина. Цинги нижехъа бажаричӀо жо бицина хӀадурал чанги гӀалимзаби руго. Нижехъа бажаричӀо гъозда гьикъе, гъозухъа бажаричӀо жеги кӀудиязда гьикъе. Къого чиясул устараса щвезе чанги чи вуго бетӀер унцезе мустахӀикъав, гъозул гьоризари бутӀрулги, гъозда гьикъе гьикъулеб жоги. Цинги, мина бухӀани, пожарниказухъ ине ккола, унтанани, больницалде ине ккола, щивав жо Аллагьас агьлуги кьун буго, гъораса тӀурай мурадал. Щиб жо унтани устарасухъ? Кодоги ккун инвалидал рачун, хатӀни хӀатӀалги рукӀуна, кӀичӀунха. Кодоги ккун вачун гьанчи, аси Къуръан устарасда кверги бахъун хӀатӀаги рикӀкӀана валайзе. Гъодинаб бегьилищ гьаб жо? Кинаб жо кьолебги бахъулебги Аллагь вуго. Устарас дугӀа гьабила. Гьеб дугӀа гьабилан устарасухъ инчӀони, нилъеца малъун гурого дугӀа гьабилалъул устарищ нилъер вуго. Вугевищ гьединав устар? Нилъеца нилъего гьаруларо, устарас нилъегӀан гьарулев жо, чан мухӀкан абилеб нилъеда? Нилъеца нилъего гьеб бищун жо гьаруларо. Гьединлъидал гьедигӀанго рахӀму цӀоб рукӀин бегьула. Цинги бищун ракӀун таржо рукӀун, диналъул яцал. Гъоб жо бицараб гьаб чӀужугӀаданалда. Гъорлъун рагӀай жодорго чи ругин гьал, жодор хъобол рукӀ рагӀиялда гӀечер цадахъ рукӀанин жал, связазул байбихьула бицине. Цо рукӀунари гъо жодорго связал руги гӀадан. Ягъари, нужер чи ратани, мун жиги цӀикӀкӀун гурхӀизе ккеларищ уста? Мун лъалейги, аскӀосейги, цинги рихьулейги чи дуда ратун хадув, дуда жиги лъикӀ лъазе ккела гъозул унтиги гъозул гӀузру. Гьанже ине жаниб цинги диналъул вацалги яцалгиха, яцазул бицунеб хӀалсад. ЧӀела жаниб адабалги рачӀана къватӀир, ятила доя бажо. Аллагьас кьун махулъи гъодинаб сабруги бажариги кӀудиясул хъизаничӀищха, нужедаги лъалаго. Гьанчи рали руччаби гъолда къочаризе, увачал гьаризе, я, къочаризе. Ну, гъол гьабсагӀаталъ гьаб гучина чияс гьаб бакӀалда бихьинал рукӀин теха. Бачи гьав чиясул кинав чияс квер, чи сапалах. ГӀолохъанчиги сапалах. Гьанчи кӀудияв чи кин сапаларев? Щибаб къоялъ гьав гучинав чиги тӀаде вачӀун, щибаб чӀужугӀадан къвалги ман квер бачараб гӀеларищ чияс? Нилъер жо бицинего бицинаб. Гьанчи цӀикӀкӀи рагӀи ругин дур, цӀахӀан горде ккун ячун цо. Там не мешайте цогиязеги абили ас. Цинги ине йикӀине, цинги гӀодиле гъое, бицине ат, жо бицине, туда-сюда. Гьа, тӀаде жоялъе жиндирго унтарай гьечӀого ракӀ гъолго унтизабун. Нилъер-нилъерги руго щивав чиясул ургъел рокъоб. Гъоб кинабниги ургъел цо чиясда гьурщизе бегьуларо. Гъобги гьурщана, ургъел гъобги цӀезабун ана рокъой. Гьанчи гьай соналъ гьадин хатайилаха. Гурищха, гъоб щиб гьабилеб? Гъодиналго мешкалго нахъе къвал хӀадур руго руччаби гъура, тӀачӀехьезе. Гъоб щиб гьабилеб гъоб? Гъодинаб жо бичӀчӀизе ккола, диналъул яцал. Цо тӀарикъат щиб ялиги лъазабун, гъолдасан мурадги лъазабун, гъоб жо букӀун тун хадур, нахъебщинаб проблема, проблема гуро. Проблема гуро. Гьале гьаниса гурищ гъов, нилъерго МухӀаммад эмен вукӀарав гада. Росун хвацӀиги, чилядул ккунги гӀебалги босун, рукъула китаб устарасухъ унев вукӀа заман. Гъоб къо нилъер бихьулечӀого дус, гъоб жо бичӀчӀизе ккела. Цинги, Аллагьасе рецц гьабе, нилъее гьединал аварагасул варисзаби рукӀиналдаги. Гьезул къиматги цӀуне, цинги, хасго руччаби нужеца цӀуне. Чанги бихьиназухъа бажарулареб суал бажаризабула руччабаз. Щай гъозда бихьиназ дица кквезеш кколел гъол, бохтун кквезеш гъозул кколел къватӀире хилел, щиб дица абилеб? Гъун гъой жани арамагъад, биххулаго гъол крепостал гуна гъой жани. Гъолъ гьабулеб жоги гьабун, жиндирго щоги тӀубан нахъе ячӀун. ХӀатта ккун вуго вас налъукь, ав картаби хӀан, цинги яхӀунани игровой автоматалъ къун вуго гьав чи, гьелъухъ гӀарац гьаризе рачӀа гъоричи чи. Вас игровой автоматалъги хӀан, картабиги хӀанкъа, гӀарац гъобаса босизе рачӀа. Гьединаб жо гьабизе бегьуларо. Гьев устарасеб гуреги бокьарав чияс гьабизе бегьуларо гьеб. Цинги. Эбел-лъималгун барщизе бегьулищ? Эбел-лъималгун барщизе бегьулищ? Барщизе бегьуларо. Эбелги барщизе бегьуларо, лъималги барщизе бегьуларо. Гъоб, гьаниб мурад батилаха, эбел барщи лъималасан гури, гьеб мурад батила гьанибха. Гъолъул хӀакъалъ щиб абизе бокьун бугеб? Гьанчи гъоб киназего лъалеб, нужедаги лъалеб жо бугоха. Гъоб жиндир заманалъ кинабниги балагь буго, нилъер лъалищинаб жоха, къваригӀаразда бищун гъоб цӀа гьалараб заманаялъ гъоб бакӀалда ракӀалда бачӀунаро. Щай гъоб бачӀунареб? Щивав инсанасул ракӀалда гъоркь бугила жужахӀалъул гьадагӀанси чӀимил, гамачӀ бугила гъосулха. Гьанчи гъоб иблисалъул гьаб мугъзада нахъасан гъобе цо канал бугила ракӀалда гъоркьиха. Гъоба нахъа иблис чӀун букӀунеб буго, Аллагь рехсарагӀан заманаялъ гъоб нахъе къале гъоб иблисха. Нилъеда Аллагь кӀочараб заманаялъ гъоб жиндирго къалал, гъоб жиндирго къалал регьун унда гъоржани, заманца гъоб ракӀ борхьица къвекъ гӀадин кӀвене байбихьулев гъоб. КъучӀун, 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 тӀубан жани щинкӀараб гъоб ракӀ, щиб гъоб ракӀалъ гьабилеб, борхьилго гьиккараб ракӀалъ гъоб кошаж гьабиларищ? Гьанчи гъоб ццин бахъараб заманаялъ, хӀакъикъаталда ццин бахъараб мех Аллагь кӀочараб мех ккеларищха? Гъоб иблисалъила гъоб гамачӀ кьуризе байбихьулел гъоркьа. Гьадин кӀалун гъол цо кинабазул рукӀуна гури гъоб цӀа баккизабулеб куцалъ цо жо кьурун ганчӀазда гъоркьа. Лъугьун, лъугьун, лъугьун кьуризабун гъоб гамачӀ багӀарун, багӀарун, багӀарун ракӀ байбихьулел гьалдезе. РакӀ гьалдараб мехалъ, гъоб рекӀелъ жаниб бугеб би щиб гьабун, гӀаданахалдаги бахун, беразда цебесахун чохулеб би. Гьанже цинги, нилъеда лъала хабатӀалда нилъ балагьун руго, гьанив вуго бихьинчи, гъорар руго руччаби, гьанив я сикӀинаял, гьанив кӀудияв гӀадан, нилъеда лъала щивав чи, гурищха? Гьанже ццин бахъараб гъоб би чвахараб мехалъ, гъов чияс цо чӀагояв цо чи хьвадулел рукӀин гурого, валла, эбелги, яцги, ясги, чиги, бихьинчиги ватӀа гьавуларила гъос. КӀалди бачӀараб чорокаб жоги абулила гъос. КӀалди щвараб жоги речӀчӀулила гъос. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абун буго, гьединаб хӀал нужеде бачӀараб заманаялъ, рахъун чӀун нуж ругони гӀодор чӀа. ГӀодор чӀун рукӀаго гьеб хӀал бачӀине рега. Цо жо нур ккелде. Лежачий позициялда илавли. Гьанже гъодинаб заманаялъ, нилъеда гъодинаб хӀал чиясда бихьараб мехалъ, соригӀан къанчӀизе ккола нилъ. ЧӀужугӀаданго росулъ ккана гъодинаб къагӀидалда. Гьу, щиб мун, гьедин кодакай чи щиб? Чвахъан росун лъабго цӀакъан, иш план буго. Гурищ, гъоб положение бичӀчӀизе ккола. Эбелалдаги бичӀчӀизе ккола, гъожо лъималазухъ гъодинаб жо ккараб мехалъ, цо дагьаб цӀодорго рукӀин лъазе ккола эбелалдаги. Аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Я Аллагь, мун гурхӀа, жодорго лъимал жодор адаб гьабизе ругьун гьарулел эбел-инсул. Кумек гьабулел». Кин? Цо чи ун вуго, цо чиясухъеха, жиндир васас малъараб гьабулечӀин абизеха. Гьабулареб жо малъулейилан абун. Гъолъцинги цо бугеб эбел-эмен кӀудиял чагӀи ругоха гъолха. Цинги барщун, жо гьабун, лъималда ракӀ бакъвазабичӀого. ЧӀалгӀанани, йосун детдомалда лъугьан, щиб гьаб детдомила дун. Гъо цо херав чи телеб гьабсиб чӀарав. Дом престарелых. Гъо, я сдавать гьавин щиб гьаб. Гъодинабго гьаб жо лъимал. Гъолъ данде-банде рачун, цо рекъерещабун гучӀамилъи буго. Вакьазабаца кӀиго вац ватӀа гьавизе бегьили, цоясе рукъ байзе бакӀ кьун, цояв квартирада тун. Цинги щиб гьабилев, васасул рукъ байзе рес гьечӀо. Гьанчи гьедин босун суал цебе цо рахъалъа лъей, нилъер рахъалъа цӀодорлъи буго. ХӀакъикъаталда хъван буго гъоба эбел-инсул, эбел-эменха, лъималаца эбел-инсул гьадаб гьабизе кканани, лъимал ратӀа гьаругейилан. Саллаллагьу гӀалайгьи вассалам аварагас хӀадисалъ абулеб буго, цо чиясул кӀиго лъимер бугони, цоясе гурого сайгъат босе рес гьечӀони, сайгъат босичӀого тейила гъос. Ясани кӀиязего гӀураб учузабуца. Гьагъаби. ХӀатта ясал ракӀун тарал жал ругелъулха гъол, загӀипал жал руго гъол. Гъозила хасаб ажру бугила. Масала, щив чи вугониги, васаздасан ятӀаги гьабун хасаб ясалъе сайгъат босун вачӀарав чи, Аллагьас гьелъ кӀода гьабин. Гьесдехун хасаб бербалагьи букӀунила. Гъодинал ракӀал загӀипал гӀадаздехун гъодин бербалагьиги шаргӀалъ беццула. Гьанжецинги, гъо, живго васас абунани, динги мина шакьулеб гьечӀила абун. Я гъари, минаги шайси кьеле. Бокьарас кьеле, бокьарас кьелароха. Гьедин тӀалаб гьабизе ихтияр нилъер гьечӀо хӀакъикъаталда. Гьеб васасул хӀалихьалъи буго. Дун Аллагьасе рецц, эмен чӀаго вуго дир, мина кьечӀониги чӀаго вуго, кьунаниги чӀаго вуго, гурищха? Эмен вугев гӀеларищ? Гьанчи эмен гьечӀел ятимзабазда гьикъаха нужеца, щиб гьабулеб эмен вукӀине бокьани нужеян. Вала чӀаго вукӀун, инвалид вукӀунарищ, кодоб ккезе эбел-эмен ругонани гӀелин хажин дийилан абун ккела. Гъодин букӀуна гьав. Ругезда къиматги лъалареб гьечӀеб мехалъ, кигӀан гӀоданиги кколеб жоги гьечӀеб. Гъор цинги гъодин суал лъугеха цебе, жиндие мина базе кколин абун. Ва амма цинги эбел-инсуцаги ва кьекьцӀацаги магӀишат гьабулеб бугони, лъие гъоб гьабулеб, лъие гъоб къваригӀун бугеб нахъе, хабада цадахъги босулареб жо бугин гъоб. Цинги гъов бахилав чиясул магӀишатила, гъов бахилав чиясул магӀишат я бухӀун, я турун, я бихъун холела, гъодин абун. ГьечӀищха цо чияс босун нахъе лъун буго магӀишат, киниг кьоларо. Гъолъи щиб ккелеб? Я цӀорас бикъила гъов, я жуго турила, я бухӀила. Гъодин кьураб жо букӀунаха нилъер жо, рокъоб тараб нилъер жо. Абизе бокьун буго, Магьди, гьал кьур суалазе жавабал, гьаб цо суалалъе кьур жаваб гьазие бокьичӀо. Гьаб тӀад чӀужу ячиналъулха. Дун хӀинкъуна цинги нуж цочин хадусан гьаб данделъи гьабулеб мехалъ, гьелъие гӀоло Магьдица нужее бокьухъ жаваб кьечӀин абун, цо-цояв рачӀинчӀо чӀезги бегьулелъул гьелъ абулеб буго, шаргӀалда бугеб жо гурони, мисалалъе, Магьдица бицинищха? ШаргӀалдаги бугеб, Аллагь аварагас бихьизабураб нилъер нух, гьелде бегьулеб бегьуларинги, бегьулареб бегьулинги абун гьеб жо чи кафурлъулеб жо бугелъулха. Но нуж хӀинкъуги гьас гьал дилимаздул бихьиназ нужо тӀад руччаби рачун. Гьеб рахъалъан нуж спокойно рукӀин бегьула. Гьеб цо, кӀиябилеб, гьаниб цо дие кколеб суалги буго, доб гьаб исана букӀар хӀеж гурха, гьаб цебе букӀар, доб Иорданиялдасан ун букӀараб, доба доб аэропорталда бакӀарун букӀана, по 30 доллар букӀана ккола дида. Доб гӀарац гьаб отдел хажалъ нахъ буссинабун буго жакъагиха. Гьаниб абулеб цинги цо-цояхъ щай дир доб кьурайила, цо-цояхъ кьечӀинан. Кьезе диц чиясухъ кьур жо гуро доб, инги ун жидецаго босар жо буго, босарацгиха. БосичӀез дореги ун босе. Гьаб рузманалдаги абун букӀана гьадин гӀарац нахъ кьол бугин доб по 30 доллар. Нужерго паспортги босун, гьаб гъоркьис Иорданиялдасан хӀежалде аразе бугеб жо буго. Доре ан нужер доб 30 доллар нужехъ нахъ кьол. Цоги, диналъул яцал, гьаниб абизе бокьун буго, Магьдица садакъалъул хиралъи бицаралъулха, доб цӀикӀкӀун жужахӀалъул агьлу руччаби рукӀин, доб аварагас абураб мехалъ цинги доб садакъа гьабунел руччабацаха гӀемер. Ай, гьелдасан нилъеда бичӀчӀуна садакъа кьеялъун нилъее жужахӀалдасан хвасарлъи букӀинха. Цинги гьаб ахир заманалда рузманалдаги бицана, телевизоралдасанги чан, кӀицӀагӀаги бицана, гьаб нилъер гьаб цӀи мажгитха. Цинги рузманалда бихьиназе бицанха, гьанже нужееги къокъ абун абуни, доб нилъеца марафоналда бакӀарун букӀараб марафон гьабур къоялъги хадусан бачӀунги гӀага-шагарго 4 миллион гӀарацха. Кутакалда цинги хасго нужеца руччаби лъикӀ гӀахьаллъиги гьабуна, месед кьуна, гӀарац кьуна, цинги гьелде хӀалтӀиги гьабуна, цинги гьанжеги къварагӀуна цойги доб кумек гьабизеха. Цойги нухалъ ахир лъезе Рамазан моцӀалде жанир рахъине, как гьаразе, тарахӀ гьаразе. Нуж киналго рачӀаниги, росулъищин рузман гьаб балугълъиялда рахарщин бихьинал рачӀаниги гьеб мажгит цӀоларо. Нужееги бакӀал букӀине добаха, тархӀит нужги бегьула гьенир хьвадизе. Гьелцинги доб рузманалда жо бицун букӀана рес бугецха, рес бугеца цо хӀал кӀвар-кӀвар жо гьабизин абун, азар-азар гъурущ гӀагиха хозяйствоялъ кьуни, цинги, мисалалъе, 2800 хозяйство бугин нилъер росулъха. Значит, 800-яз кьечӀин таницинха, 2000-яз кьуни, гьеб жо 2 миллион гӀарац буго. Гьеб жо, гьеб гӀарцуде нилъер кӀола гьеб как базедухъ, гьеб Рамазан моцӀалда гьеб мажгит жанисни почти лъун бугин абизги бегьула добха. Ну, каки чури, гьел туалетал гьениб буго, гӀемер хӀалтӀиха жеги гьабизе. Гьелцинги кигӀан кин бугониги гьаб заман буго руччабахъ, рокъоб финансистал руччаби руго. Росазул гӀарацги, пенсияги, харжуги, диналъул яцал, цинги нужехъ буго добха. Цинги нужеца ручча бихьиналги гьесизаре, нужецаги кумек гьабе, нужер рокъо-рокъо рачӀунги нужер абилдухъа, гьадинан рокъо-рокъо хьвадизеги дандбана, цинги гьелъие нужеца кӀвар кьуни гьеб билълъанхъу. Гьеб мараллъунги гьаре дид гьедун абиз кӀола, нужер лебаллъиялъун додин лъикӀаб жо буго мараллъун. Аллагьас хӀаги буго, нужер цӀикӀкӀун гӀахьаллъи руччабазул букӀан дуба. РачӀаниги бихьинацги абула жалде рокъо руччабаз течӀго рачӀани. Гьеб нужер кутак Магьдицги бицан чӀужугӀаданалъул лебаллъиги, чӀужугӀаданалъул исламалъе гьабиз бегьулеб ролиги долъул хӀалтӀигиха, нужер бажун нилъер гьаб росулъ гӀемер буго. Цинги Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, нужер Аллагьги разилъайги, цинги хаду-хадуги гьадин мажлисалда рачӀине гӀахьаллъиги гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги. По вторникам жиб-жиб анкьалъ гьеле гьеб мажлисги кӀочон ккан нужер гьал дарсал руччабазе, гьале Магьдица гьаниб бицаращинаб жо чӀужугӀаданалда лъайз тӀадаб, сундас цӀунис кин хьвадиз кколел, хасго дол лъималазе тарбия, гьале кинабго жо, иншалла, нужер гьениб малъизе буго. Аллагьас хъван батани, гьелдеги гӀахьаллъи гьабе. Цинги киназего рахъалъан Магьди-хӀажие хасаб баркала буго, цинги Аллагьас гьесие щулияб сахлъиги кьеги, халат гӀумруги кьеги, агьлу-хъизан балагь-къварилъиялъги цӀунеги, гьезул киналго дуниял-ахираталъул мурадалги Аллагьас тӀурайгиха. Цинги ахиралда Магьдиц дугӀа гьабиха, нилъец амин абиха. Доб марафон, доб цо гьабулеб жо тӀоцебесеб лъикӀлъун добха. Доб кӀиаби нух, мисалалъе, дун хӀинкъун вуго доб тӀоцебесеб хадуб релълъенчӀеб мехалъ цо душиш, марал гьаниб гӀенекк цо, диналъул вацал. ГьабсагӀат нилъее къварагӀун буго Рамазан моцӀалде. Жаниб тарахӀ балдухъа машгидлъинаби. Доб жанир какал раял ирга щун хадусанги гьениб гӀемер хӀалтӀи буго. Гьеб облицовать гьабиз ккезе буго, жеги мигӀмар буго байзе. МигӀмаралъул гьаб фундамент гьабун гурони гьениб тӀокӀ жо гьабун гьечӀо. Гьеницинги азбар къоно, серун къед гьаб доб, гьеб марафон гьабизги нилъ чанги регӀила. ГьабсагӀатцинги нилъее гьаб хасолцинха гьанж чӀез течӀго доба хӀалтӀи гьабиз къварагӀана. Гьаб рузманал бакӀарулел жоги, гьале гьаб бачӀунел жоги, хадуб рузманал цӀалулел жоги гурони, доба гьечӀ гьедин цо кӀуди кумекха бачӀина. Нилъер спонсор гьечӀ гьеб гьабулуги, гьаб буго нилъецго гьабулуги жоха. Гьеб нилъер кӀуди рохелги буго цо рахъалъан, щайгурелъул Аллагьасул рукъ байз щей гьеб гьаб заманалда кӀуди талихӀ бугеб. Цинги садакъаялъ жани балагьалдаса цӀуниги буго, гӀумру халалъиги буго, ризкъиялда баракат лъейги буго. Гьаб лъабабго жо буго нилъеца нужее щиб бокьилан абунихъа, бокьарав чияс тӀоцо досул мурадлъунги лъабабго жо гьелеб садакъаялъ жани буго. Гьелцинги нилъеца хадур-хадур нага гьабиз ккани марафонги гьабила, гьабсагӀат гьеле гьединан гьабул буго гьеб рокъо-рокъор ун гьеб хозяйствоялъ гӀарац бакӀариха хозяйствосан, цинги Аллагьас тавфикъ кье. Амин, алхӀам, Магьдис нилъее дугӀа гьабе. ФатихӀа. Нужее баркала, Аллагь разилъайги, хадур-хадурги гьал мажлисал гьале гьадинго активный хӀал гӀахьаллъи гьабиз Аллагьас тавфикъ кьеги.